Mortgage, Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundu. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Bon dia, awel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I esei parti basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi desidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo e lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk e lo ta hopi bon. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi! Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan favorito. Pidi haser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo ta. Bo ta sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes. Subway, make it what you want. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira, yeah. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell. Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Pick and choose, skohe bo mei un plan ku Setar. Pick and choose, skohe un, dos òf tres servisio. Sinti bo liber ku mas variedat. Ta bo mes ta traha bo mes un plan. Ku internet, telefon òf IPTV. Pick, pick, pick and choose. Disfruta dushi na kas. Pick, pick, pick and choose. Setar brindando e mihó. Konfortabel i ku benefisio. Pick and choose. Setar. Creando conexion. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Un felis merdia na henter e comunidad di Aruba, e pueblo di Aruba y tur hende cu ta sigui nos tambe den exterior. Un bon bini den bo noticiero di Enfoke. Jonan ban come un rato, ban come dushi, mi kier recorda bo ariba Red Fish. Corda bon cu Red Fish ta habri tur dia cu excepcion di djaluna. Djaluna nan no ta habri, pero den otro dianan bo ta bay fo'i merdia caba bin saboria un bon cuminda, un sopi di pisca, un calco crioyo, filet di pisca, mochi di jampou, tur ta warda bo aya na Red Fish. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Na Aroneis bo ta haya bo kuminda pa solamente djesun sinkuenta kaba bo tin bo tayo di kuminda den bo man pa bo bai kuné i saboriá na trabou, na kas, den bo outo, unda ku ta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso, den combo òf su so. Wendy's tin drive-thru i restaurant ta warda bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Kaminda bo ta haya un tremendo fried rice. Pasa un rato saborea bo kuminda, kora bon ku tur djamars nan ta será i e rest di dianan nan ta habrí te ku nuebor di anochi pa sirbi bo kuminda pa take away òf tambe pa bo kome den nan dining room. 582 49 50 i bo por yama pidi bo kuminda i pasa busk'é na nan take away. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza, 280 15 15 ta e nomber di telefon di The Grand Fish. Pasa bishita nan, kòrda bon, nan ta habrí tambe i djamars nan ta será, tur djamars nan ta será. 280 15 15 ta e nomber di telefon i nan tin special tambe pa asina abo escoge un dje cumindanan cu nan tin na prijs special tur merdia. Subway, eat fresh, eat healthy. Esta dushi ta ora bo ta come bo Subway, bo wrap, bo sop of tambe bo salada di Subway. Prepara bo dilanti. Tur Subway ta habri i akinan bo dilanti ta prepara tur cos pa bo saboria. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano net pa nort di e retorno di Ponton, 583 1889 ta e number di telefon. Marina Pirata ta habrí na Spaans Lagoen. Einan bo ta haya bo kuminda sabroso i tucha mars nan ta será. Nan ta habrí tur otro dia for di seis sor djatardi en adelante pa bo pasa buska bo kuminda òf sinta kome riba e pir den un ambiente dushi. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Tene kuenta ku bo por kumpra bo Instacash na bo rebendedor preferí. Bo por hunga bo Multi-X ariba bo wega di Big Four, Lucky Three òf wega di katochi i multipliká bo premionan. Tambe nan tin e Loto di dia i tambe nan tin e Mini Mega Plus tur djamars Tur djabierna, loto di dia tur dia y loto cinco tur djaranson tur djasabra. Gana hopi placa cu Aruba su loteria. Marichi Printing ta e cas di imprenta di shirt na Aruba. Si abo ke print shirt, bin seca nos pasobra nos tin tur size di shirt, tur color di shirt, cantidad cu bo kier y nos ta print loke bo kier. 586 8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Mescos mi kier recorda bo ariba Eden Garden Coffee House cu ta habri pa sirbi e pueblo di Aruba fo'i trempan cu un desayuno shete ora y mei caba ora cu nan habri y un tremendo coffee. Tambe Eden Garden Coffee House ta corda bo cu merdia nan tin lunch, cuminda hopi dushi mes pa bo pasa come merdia na Eden Garden. Y nan ta habita cu seis or pa bo pasa bebe un te, un coffee, topa cu hendenan, come un pida bolo, tur esey bo por logra na Eden Garden. Hardcore Fitness Center Ta keda na Cero Blanco. Bo ke hasi ehersisio? Awel bishita Hardcore. Nan tin personal pa atendé ku bo i hopi ekiponan pa bo train bo brasa, bo pia, hasi cardio, etc. Bira miembro awe di Hardcore ku ta na Cero Blanco. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip i nan ta habrí nuebor te ku Un or di merdia mas o menos, pa asina abo pasa buska loke bo mester djasabra di nuebor te ku kuator nan ta habri. Bo ke tent bo glas di outo, tent glas di ofisina, traha un afsprak. Manda bo whatsapp na shete 37, 39, 39 òf tambe shete tres un, ocho un nuebe ocho. Tene kuenta tambe ku nan tin na Shell Wilson Moore deskuento pa nos grandinan, adultonan mayor. Nos ta bende bo seat cover tambe na Sha Wheels and More. Bingo Aruba tur djadumingo tin bingo y e hendenan ta contento cu djadumingo nan tin algo di haci den un ambiente familiar hungando bingo y ganando placa. Esey ta cu Bingo Aruba. Cu ora nan tin hasta dies bola di suerte cu ta wordo saca prome cu bingo. I si den bo streep ku bo gana tin un dje bolanan ei, bo ta gana èkstra plaka tambe pa kada bola ku bo tin. Esei ta Bingo Aruba. Kumpra bo Bingo Aruba, Setco Boulevard, Setco Esoville i tambe Setco den Kaya Grandi. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi tapa kòrá, pueblo ta gust'é, turista ta sabori'é i tur hende ta kontentu kuné. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta, e snack perfekto pa tur momento ta di Pringles, saboriá di bo na kualke momento di dia. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu, unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. I e kumindanan pa bo maskota ta di Purina. Purina! Bo maskota kontento. Kos e kumindanan di Purina ta yen di vitamina i energia, tantu pa e kachó komo tambe pa e pushi. Buska di bo den tur supermerkado. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento, 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional, 583 14 15 ta e number di telefon di Laboratorio Familiar. Haci bo testnan di sanger pa colesterol, triglicerides, testnan di sucu, preveni diabetes, tur e testnan aki ta importante. Wind Creek Cresta di Seaport Casino ta e casino cu nos grandinan y tambe turista ta gusta bishita pa hunga nan wega di mesa y wega di jackpot y gana placa. Molen ta warda bo te cu tres or den siman te cu cinco or seis or den fin di siman. Corda riba e truck tambe di Molen pasa for di dies or caba nan tin bo sandwich, bo basket, bo wrap Bo sopi, tur ta warda bo aya na Molen, e truck dilanti di Molen, den parke lot. Food Fit y Birkenstock ta habri net schuin tegenover di Citgo Boulevard. Pa abo pasa y busca bo sandalia, bo slof, bo sapato, tur esaki confortabel pa bo pia. Nos ta midi bo pia y bende bo e slof, e sandalia, e sapato adecua. Kòrda riba Backstage Salon ku ta hasi e manicure i pedicure pa kuida bo pia manera mester ta. Aruba tambe mi kier a kòrda bo tambe ku mi kier a kòrda bo e mesora ariba La Moderna. La Moderna ta e pakus di e pueblo di Aruba. Anto na La Moderna bo por haya bo paña y hasta awor aki nan tin descuento di binti por ciento di binti por ciento ariba tur paña di cama, tur cortina, tur tapijt. Ke men probecha pa e binti por ciento aki. Haci bo cas luci cu pañanan di chipi chipi. Caminda Benchi Pik tey cla cu su personal pa atende bo manera mester ta. Do It Center y Super Do It Center ta warda riba bo pa tur material di instalacion di coriente, tur loke ta material pa carpinteria, tambe pego, cement, nos ta bende beton molen, nos ta bende power tool, nos ta bende tur schroef, tur clabo. Pasa cerca nos ta cualke un di e Do It Centernan. Anto Super Do It Center cu ta na Shaba ta warda bo tambe cu un supermercado cu Stiwa di comestibles, stiwa di fruta, berdura, yoghurt, carni, beleg, pan, tur esaki nos tin pa bo. Pasa bishita nos un rato y sali contento ora bo sali for e Do It Center. Un bintisinco ta e numero pa adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, anto bo ta sinti bo mes bo so. Wèl, bo no ta bo so. Bo ta yama un bintisinko i mesora nan ta kla pa atendé ku bo i bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan pa bo tambe partisipá den komunidat. Wing Tun Home Center ta keda na Rudolf Arendstraat. E ta keda nèt dilanti Top Car. Bo pasa bishitá nos, bo ta haya tur loke bo mester pa bo bar i restaurant i pa bo kas, tur tipo di glas, Pa sirbi tur tipo di bebida, tur tipo di tayó, pa sirbi tur tipo di kuminda, tur tipo di weya, pa sirbi pa kushiná tur tipo di kuminda. Tambe bo subi bai ariba, n'e piso ariba, bo ta haya un kantidat di muebles masha bon mes. Mueblesnan ku abo lo ta kontentu di kumpr'é i pon'é na bo kas, sea pa bo sèti sala, sèti komedó, kama, Kashi pa kushina. E tambe nos por arma ful un kushina pa bo. Nos por traha un bar di quartz stone, marmer of granit. Manera bo ta mir'é bunita asina aki. Ke men Bin serka nos, tuma kontakto ku nos libremente aya na Wing Tun Home Center i probechá di nos layaway plan ku no tin interes ariba djele. E prijs ei, esei ta e prijs ku bo ta paga. Tambe Aruba, Cool Squad ku ta na San Nicolas, Ta bende bo un airco. Tur hende contento. Nan tin un special de luna di mei. Bo tin cu probecha pa busca loke ta bo airco, Comfort Start, Bryant, tur esey ta airconan di calidad cu nos tin pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Bin cumpra bo airco, bin cumpra loke bo mester pa service e airco, nos tine pa bo na Weg Cerro Preto. Auntie Ann Ta na Alhambra. Bo ke kome dushi, bo ke kome un pretzel, bo ke kome sticks, awel e ora ei mi ta invita bo pa bo pasa un rato na Auntie Ann. Auntie Ann Alhambra, anto bin kome bo pretzel, bin kome bo sticks i lemonade masha dushi mes ku tambe nan tin pa bo na Alhambra. Bai buska di bo, kumpra un paki sticks hay un gratis. Candle oil, e mihó azete bòtel kòrá, e tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil, candle oil. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Tambe mi kier a bisa bo ku Big Wheel Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Numbernan di katochi di dos, tres, kuater sifra i ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Big Wheel Lottery. Kumpra bo premionan, kumpra bo katochi i gana i kobra bon ku Big Wheel Lottery. Ecotec ta e kompania ku ta zòrg pa bo pikiment di sushi. Nan ta pone baki grandi pa bo, bo ta yen'é ku sushi, yen'é ku material di konstrukshon. Tambe na bo negoshi, bakinan residensial nos tin pa bo. Nos tin tambe bakinan komersial i residensial, un mas grandi ku otro. Tuma kontakto ku nos i laga nos handle e sushi pa bo sin problema. Taco Bell, Taco Bell ta habrí na Noord, riba Sasaki, patras di Korte na Kinikini Building i tambe na Santa Cruz. Tres di nan ku drive-thru i restaurant. Bo chalupa, bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, tur ta warda bo aya na Taco Bell. Grandi i chikito ta gusta Taco Bell. E fast food mas dushi, esun di mas barata na Aruba ta Taco Bell. All to Car ta bende bo autonan electrico, autonan di coriente. Esey ta All to Car. All to Car ta warda ariba abo pa asina bin test drive bo auto, sea bo pick-up Ya, bao, double cab, hopi gusta. Y tambe nos tin pa bo e vannan di carga y pasahero electrico si bo ke automatic pa asina bo travel, bo move riba caya. Bin test drive bo auto aya na All to Car y nos meta seri deal pa bo via bo banco di preferencia. Dolce Express ta caminda cu abo mes por crea bo mesun Pasta, bin serka nos. Nos ta situá na Palm Beach. Einan nos ta situá i nos ta warda riba abo pa abo bin serka nos pariba di Local Store, bin kome dushi, bin saboriá e pasta i tambe nos tin pene, nos tin e fettuccini, nos tin e linguini, tur ta warda ariba abo. Yama nos awe, di diesunor i mei di mainta nos ta habrí te ku atardi, anochi, diesunor. Sinku seis seis 35, 85, bo tin gana di come pasta, scucha Enfoke, yama, pidi bo pasta, pasa busk'é, come den auto mes trankil, scuchando bo noticia. Campeon Self Service tambe ta warda bo, tur dia, cora bon, nan tin pargo pa bo, pargo, pisca cora, corta na mochi, esey bo ta haya na Campeon. Tambe na Campeon bo ta haya Djampou, djampou, sí, djampou kòrtá na mochi, sabroso. Na Kampion bo ta haya mulato, mulato tambe, mulato, djampou, sí, anto tambe bo ta haya bo mulato kòrtá na mochi, bo ta haya bo dorau mahi mahi, bo ta haya bo pikuda, bo ta haya tuna, mochi di Tuna masha dushi mes, tur esei bo ta haya na Campeon Self Service. Bai buska di bo, nan ta warda riba bo, i e siboyo pika temperá, bo ta haya banana pa bo hasa, bo saboreá ki piská, pan dushi krioyo hòrná na kas den fòrno, nan tin pa bo tambe e drigidèk, mainta bo ta yega stoma bashí, pasobra nan tin pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, pa bebe nan tin juice, malta, refresco, iced tea. Pasa bo tin ku pasa di shete ora i mei te ku tres ora di atardi, nan ta warda bo na Kampion ku e piská fresko pa e pueblo di Aruba. Shon, laga nos kuminsá ku algun informashon p'e dia di awe, kaminda ku mester bisa ku awe mainta nos a habri mainta ku welga, protesta, i esei tabata na altura di apa. Apa, e trahadónan aparentemente no ta kontentu i huntu ku nan sindikato nan a vosiferá nan dolor serka e prensa e fo tur hende a haya sa ku nan no ta kontento. Awèl, nos tabata tei, nos tin un kobertura, nos a wòrdu avisá dor di FTA ku tin un malkontento i ku nan lo ta pafó, trempan trempan, i esei ta loke nos a hasi. Di parti apa mes nan no ke bisa nada, nan a keda di manda un komunikado aparentemente pa duna nan banda di medaya ariba loke tabata e protesta di e trahadónan na Aruba Ports Authority NV. Esaki tabata e doló ku nan tin, nan ke mas atenshon di parti di gerensia. Nos ta akinan awe eigenlijk nos ta bin kombersá ku e trahadónan pa un tin un problema chikito, eigenlijk tin hopi problema akinan. Todo kaso e problema mas grandi ta ku nos a kaba di sali di un negosiashon, ta tin diferente palabrashon awor asina na mesa i na e momentonan aki tin e palabrashonnan ku ta wòrdu kambiá den un sistema ku ta poniendo ku e trahadó ta haya deskonfiansa riba nos shop stewardnan ku enkele kosnan ku nan wòrdu bisa. I p'esei dor ku ta mi mes ta den e negosiashonnan i mi ta kòrda i sigur sigur mi sa ku no a wòrdu palabrá i ora nos nos a nos a manda un enkele nos a manda diferente karta kaba riba e proseso aki ku a wòrdu no a wòrdu kontestá di biaha pasobra e ta un problema no kòrda no si bo tin trahadónan ta ku ta trese ku ta sinti ku tin deskonfiansa. E ora ei bo mester por adres'é relihé, pero nan a tarda riba nan mes. Awor ki despues di a papia ku e shop stewardnan, nos a disidi bin papia ku e miembronan i di mes el a bira un walkout. E ora ei pa nos por kuminsá drecha e situashon òf papia riba e situashon. Pero nos komo FTA tin nos tin nos departamento di keho, esei ta di mes. E departamento di keho apa ta un di esunnan ku tin mas keho riba dje. Ultimo tempu nos por bisa asta ku kehonan ta bai asina leu ku no tin muchu solushon ku nos tin ku asta switch bai korte ku nan i den esei mi ta kere no ta e manera korekto. Nos ta kere den e dialogo. Importante ta si bo por dialoga riba riba problemanan i solushoná e problemanan mi ta kere nos ta yega mas leu. No ku bo ta keda riba un standpunt ku no ta posibel. Nos tin diferente problema kinan tambe ku hendenan riba field ta konsehá pa hasi sierto òf no pa sigui lei marítimo i no dor di spar plaka ta bisa no bo tin ku subi lamá por ta ku ménos hende. Kosnan asina ta konan chikito mi hendenan ku tin hopi keho vooral ku ta kita dianan di vakansi i no ta pone bèk i no sa papia ku enkele ku nan ta kontra lei awor nos ta haya ku nos tin ku no nos bai korte pa pa zòrg pa e koki wòrdu trèk pa nan trèk e règt i mi ta kere esei enkele ku no ta e manera korekto i nos ta sinti tambe vooral e trahadónan aki ta sinti ku no nan no por yega gerensia pa papia nan nan problemanan sino gerensia ta keda riba un punto ku no no tin un open door policy. I di mes, si bo no tin un manera ku bo por papia i bo por yega na solushonnan, bo ta bai haya hendenan demotivá i hendenan ta bin para pafó asina aki. Awor bisa ku pa subi lamá pa bai tantu di diferensia diferente mia afó, bo mester bai enkele ku tantu hende. E kapitannan ku ta hende ku ta riba field sa e trabou pa añas kaba ta duna konseho, ta duna konseho pa. E motibonan ku mi. Aha, bo mester subi lamá pasobra esei ta lei. No, pero ta bin un momento bisa ok, por ta bo por en berdad drei e lugar cu menos, pero si algo mester pasa, un di e hendenan bira malo, bo mester un hende pa pa catch back. Y awor bo tin full un tripulacion cu ta cu ta den cu na cu ta na peliger. Y ta ten cu ley y e sigur e experiencia ta bisa cu no, bo tin cu haci cierto cosa den manera aki. Anto kico e gerencia ke haci? Spar placa? Si, claro, spar placa, pero bo por ta manda bo ta manda hende cu ta bo por bisa unsafe. Unsafe tambe, bo ta manda hende afó, bo ta manda manda hende afó ku ménos hende. Ku e e chèns ta ku ey un hende kualker hende por bira malo. I ora kon kon e bo ta sigui move. Mi ta bai manda un karta bèk pa gerensia ku nos ke sinta den ménos ku un siman pa nos por sinta papia riba tur e puntonan aki i i drech'é. Normalmente semper nos nos ta sinta e gerensia ta bin ku puntonan ku ey ku nan ku nan tin rason i mi no ta kere tur ora tin rason. Kòrda no awor bo tin. Si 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 tin un descontento no tin hende para aki for. Bo comprende? Me ora ei nos ta pone un siman, wak nos por reuni den un siman, ora si no tin chance trobe nos ta nos ta para aki for trobe. Esei ta pues e situacion cu ta reinando na apa y nos ta pendiente ora pa e reaccion di parti di Aruba Ports cu nos a bay tuma contacto cu nan pa haya nan banda e gerencia pero nan di cu nan lo manda un informacion skirbi un statement un statement ariba e situacion. E pida cu mi ta comprende ta cu Ryan Gil ta bisa cu e tin un problema cu mi ta kere e loodsnan mi ta bisa cu ora e Bai buska barco bin cu nan aden, nan ke bai cu mas hende. Anto gerencia ta purba spar bai cu menos trahador di apa a bordo. Anto ora cu a puntr'é, pero boso a bai directie scheepvaart pa entrega mi nan un keho pasobra nan tin cu supervisa e trabounan na apa. Anto nan ta bisa ya, por ta e ta e ta e ta e ta e ta Cumpliendo? E ta cumpli cu ley, pero no ta sigui conseho di e trahadornan di apa cu tin hopi aña di experiencia, cu ta bisa nan cu un trahador por bira malo, etcetera, a bordo. Ya, dus yori, e pida ey mi no a comprende di Ryan mucho bon. Si, si gerencia di apa ta robes, yori bo tin cu demanda nan. Pero awo mi ta sinti cu ta e trahadornan ke algo, a base di nan experiencia di hopi aña, y e ori no ta contra ley. Bo ta comprende? Pasobra yori bo tin bay corte. Apa ta cumpliendo. Si ta bon, Si e ta ora bon, e ora. Si apa ta cumpliendo, si mi sabi cu mester tin, dame un ehempel. Minimo. Tres hende riba riba e loods, por ehempel, duna un ehempel, mi no sa. Anto bosnan ke pa tin cinco, ya, pero si e ley of si si ta si nan ta ok cu tres segun ley of si nan Regla, tres geef wat mi sí. sa e ta ok, tres e ta, ta bon, of mas, pero no menos cu tres. Juist. Anto ora si nan tin tres e ora Si ta esei ta e kaso, anto e ora mi ta kere ku apa ta robes, pero mi no sa. Trae merdia apa kita di emití un deklarashon pa nan bai splika nan banda di medaya di kiko ta lokual ku ta sosodiendo. Pero ban mira kon esaki ta bai desaroyá den e siguiente oranan. Mientras tanto shownan, nos reportero riba kaya, el hombre pensionado, el policia pensionado, nos amigo Marlon Pieters, Tabata den e área di Bubali, pa asina e hasi i ku nuka bou etc. Pa tene se un reportahe un biaha mas. E hòmber ta atento ariba kosnan i e ta krítiko ariba diferente kos. Den pasado e tabata handle e problema di sushedat i danki na dje Bureau City Inspector a nase. E tempu ku e minister Benny Sevinger E tempu ei, i asina nan a lanta. E tempu ei wòrdu vòs. E tempu ei wòrdu vòs, si, Bureau State Inspector, i finalmente awe e ta un departamento completo i moviendo etcetera. Awe ta wòrdu resortá bou di Minister Ursell Arends, ku tambe ta pushando hopi pa e departamento aki, i e mes ta involved den hopi kos. I finalmente mester bisa ku tin algun área ku kisas ainda Pa loke ta tráfiko, e Malon Pieters tin wowo riba dje. I ketu bai e outo, e lens dilanti di Elmar na Hato ta pará i nan ketu bai. Ke men aparentemente na Aruba awendia tur kos por. Tempu ayá bo mester tin un numer pagá pa bo para un outo riba kaya. Si bo no tin e belasting pagá ke men bo por hasi uso di kaya. Awor bo ta haña outo pará sin numer i niun hende no ta hasi nada. Ke men awor a para bira ku nos ta bira kara pa kosnan robes. Paso dikon? Paso un din kaminda pa pone outonan, un din kiko, polis mes ta para outo, kita outo pone dilanti di porta di hende, bo a bisa esei mas ku un biaha na Boguruy ta un, dilanti di kas, banda di e kas di hendenan ku tin e tire repair shop, einan ta kaminda nan a pone e outo para, kuater sinku luna kaba, para ei dilanti nan a bira un adorno. I p'esei mi ta keda bisa tambe, si bo bo kohe outo aki par'é dilanti un kas di un polis, E no no keda contento. Te men e polis cu a para e auto aki, para e chauffeur. Bisa asina bay cu e chauffeur o kico, e auto para eynan ketu bay. Cinco siman. No ruman. Esun di hato. Esun di hato. Esun ki tin cinco luna. Holo. Nan a para e prome dilanti di un un lugar di bende catochi. E doño di of esun cu ta bende catochi ey pero e auto ki para kinan ta stroba. Nan a coge nan a hale patras. Para dilanti por di cas di otro hende. Pusha pushe. Anto e ora ta cla no. Pero atrobe mi ta bisa, no hasi ku otro loke bo no ke pa nan hasi ku bo. Si nos kohe e outo aki, pone dilanti di kas di un polis. No, wak kua polis a kita e outo, abo ku ta doño di kas. Chèk kua polis a kita e outo, chèk su adrès, bo ta paga un takelwagen, bo ta kohe e outo pone dilanti su kas. Wak kon lihé nan ta fiksi. Di biaha nan ta fiksi. Di biaha ta e un lugá den den Kurai Shaba. Balashi, Shaba, unda ku ta. Unda ku ta. Pero e ta bon, Pero bo para outo, nan di kai hende, nan ke para einan. Si bo no por kita e outo, no para enton. Pero esaki ta e boso mester yama danki na boso flamante Minister di Hustisia, Rocco Chong, ku no ta kapas pa manehá hustisia. Ni pa traha un parker area pa e autonan aki e no tin. E ta papia hopi, hasi nada. Nada, nul koma nul. Hasi nada. Pero Na, e dia ke ta buska un ko, awor ke nan ta bezig pa buska un oferta di diferente hende pa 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 aha privatis'é, esei tampoko mi ta kere ta bai manera nan ta bisa, nan ta bai manera bo ta chupa un pruim. Pero tin hopi interes di hendenan etcetera. Pero bon wak, mi mi ta spera ku nan logr'é pasobra efo tin hopi outo sin seguro ta kore rònt. I pa mi seguro ta sagrado pa riba kada outo. Pasobra ultimamente konstant ta dal outo i ta problema tin. I segun e polis no ta bini, polis trafiko no ta bini ora bo no tin seguro mas. Pero tin un situacion basta, tin un conversacion basta leu entre compania di seguro, DIMP y KPA, polis, caminda nan ta bay comparti informacion cu otro. Ke mira Maritza ta Enya, e ta pone tur hende cu tin seguro na Enya y ken debe Enya. Speed ta ta Guardian, Speed ta pone tur, Patrick ta Boogaard, Citizen tur, New India bo ta pone tur. Anto eri bo ta bai mira ken no ta sigurá. Segun mi koke kuminsá for e tempu kaba, entre otro ku señor Candelaria tabata parlamentario. El a kuminsá. El a tene vários reunion ku seguronan etcetera, e kos ta kana nechi. Despues elekshon a bin, awor e ta e ta komisario di polis. I mi ta spera ku via su influensia di komisario di polis e kopa kana mas lihé tambe. E por pusha pa keda kla. E ta fastioso pasobra e kompanianan tin ku bai kompartí informashon komersial. Anto nan tin miedu ku aha, ata ata ami a pone mi lista, ata spita bai hòrta mi kliente bai kuné, etsetera. Pero esei ta e problema. E problema ta ku polis mester tin un bista di gerecht ke men kiko nan ke logra. Ku polis ta kore tras di outos A seis uno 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 ku di speed por ehèmpel ta Wak e ta check na e computer ah e auto ki sigurá. Of e auto ki no ta sigurá prome nan para bo. Awor ki solamente nan ta kontrolando e e e belasting dje auto via centrale post. Anto bisa bo si e su e ta pagá of e no ta pagá. Centrale post ta bisa bo. So e link entre polis ku dem tei. Anto e ora ei nan ta check di biaha si ta pagá si of no. Anto ora nan para bo ta un but bo ta haya i bo ta sigui. Esei ta. I pa kolmo, ora bo bai paga, bo ta haya multa riba dje tambe. Mitá di e balor di e prijs di e number di outo. Kimen bo number di outo tres shen euro, e ta bira kuater shen sinkuenta florin. Ta shen sinkuenta florin di but. Pasobra. Anto no ta no ta trahadó ta nabe no. Den e sistema nan ta hinke. Kimen si ultimo di paga ta diestres di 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 mei ku ta awe, asina ku bira dies ora di anochi e ta bira kuater shen sinkuenta florin. Bo por pag'é mañan, bo por pag'é aki un aña, bo por pag'é aki un luna, ki dia bo pag'é? E trahadó di DIMP no tin influensia pa kambi'é mas. E ta hinká den dje, kla. El a, nan ta lèg òp un buto riba dje. E nan, outomátikamente. Outomátik. I tin e ta rabia pasobra. Ke ta despues ora di trabou? Tin hende ta mand'é dia diestres lat, e plaka ta dura un dia òf dos pa e hit e akount di DIMP. E bo ta haya bo Bo ta haya bo buto. Esa di BBO por ehèmpel. Nan ta, nan ta da bo un koke, men. Bo tin ku paga adelantá i, i, i. Pero awendia e transfer no ta bai lihé si. Nan ta bai basta lihé, Danki Dios. Pero esei ta e situacion. Pero laga nos scucha e problema di trafico etc. Den e area di Kunuka Bou, Bubali, den e area di Madame Jeannette, poco pa zuid di e veld di Bubali etc. Laga nos scucha nos reportero pensionado ex police Marlon Pieters haciendo su reportahe y critico ariba situacionnan cu tin den diferente area di Aruba. Adelante! Bon dia bon dia shownan, nos ta keda atrobe un bia mas ku un segmento atrobe di inseguridat den trafiko. Ei ta e programa ku nan a disidí pone nomber p'e. Den e kaso aki awor ku nos ta den krusada di Madame Jeannette akinan e kaminda nos por mira no tin bòrchi di trafikonan poní na ningun e kuater Camindanan no tin pone kiben aki nan esun cu yega prome ta bay. Aunke tin chofer cu sa cu trafico di motor na man derecho tin preferencia, pero tin otro di nan ta gewoon hisa benta lora haci loke nan kier y bo mes sa nan no ta tene cuenta cu ningun otro hende. Mi ta pidi atrobe Departamento di Sectie Planologie y DW tene na cuenta cu esaki. Bo no tene cuenta cu esaki pasobra e kor aki, e kor ki ta causa, nos ta corda e ultimo accidente ki nan capaz ki nan a drenta e cura di meneer aki nan, dispensa, e meneer a casi fayece. Pero bo mes sa Dios gracia cu el a resulta toch el a recupera for di e cos. Bo ta comprende? Dus manera nos por bisa atrobe den e caso aki chauffeurnan mes eigenlijk pa cuminsa. Mi ta cuminsa cu e chauffeurnan. Abo mester sa drommels goed kico ta come bebe den caminda. Mi ta cuminsa cu bo. Pasobra ta abo ta sinta den auto. Primer bo no por hisa benta yega un cruzada y bay. Bo tin di para wak manera esaki. Aña wak si ta para? No, el a para. Bo pone? Dus wak, asina mester ta. Mester para, wak bo trafiko i pa bo sigui bai. Dus, abo shofer ta e prome responsabel riba kaminda. Bo pone? Den e kaso aki mi ta pidi atrobe di parti di polis, planologie i DOW pa hasi algo ku e tipo di krusadanan aki pa hasi nan un tiki mas safe riba nos isla. Tur tiki chikito, tur granito chikito ta yuda. A raporta pa bo. Manon Pieters, desde Cruzada di Madame Jeanette. Pa. Pa. Pa, ba kort'é tambe la. Ya, ba kort'é. Malon Pieters pa 24 ora dot com. Danki pa e. Malon, ora bo topa Alá, atendé kuné. Danki pa bo kolaborashon di semper i asina purba eduká e públiko i tra i e. E chauffeurnan miho riba situacionnan den trafico y tambe departamentonan di gobierno. Por dia nos a pasa un otro reportahe tambe di un otro señora tambe cu wan di area di hospital den un dje bocht den tambe ta tin buraco mei caminda pero papiando di buraco prome cu nos bay pasobra nos keda pendiente aki pasobra nos colega Maritza Maduro ta den studio caba akinan y e ta bay papia riba e caso avestruz awe den corte pasobra tur hende ta pendiente nan ta trempan ey con a para e caso Benny casi kico. Mi ku nan pasenshi pasobra nos kolega ta riba dje. Ke men no ta problema, esei no ta problema. Ke men rust, rutte. E ta kompleto. Pero wara un rato asina aki mi mustra bosnan un kokinan. Esaki no, esaki te esa si, esa no. Ala! Bo un chance ei. Tira un bista riba un video ku bo a manda bo aki. Esaki ta un reportahe tambe. Bo ta kere hendenan ta koba kaminda? Na Kamakuri, banda pa banda, ke men. Dilanti Aruba Bank. Dilanti Aruba Bank, bro. Anto, nan ta yende ku santo, pero kada bia ku un auto pasa, santo ta habri, no? I e ta bira un buraku. Bo no sa mes, no? So, no tin ningun indikashon, nada, niun bòrchi bisa bo, baha speed of kiko, kiko. No, yega, bo ta brum, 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 trucknan ta pasa, container ta pasa, dal masha duru mes. Awel, e gai reportero Nelson Speed Andrade A bai banda tende? E tau di banda mainda pasobra nos haya hala di yamada. Pasobra no ta rabia no? Claro. Ora bo bo ta bin mitad na soño bo entra bou, bo dal den buraco ei. Bo ta lanta mesora. Pero ta increibel con e hendenan ta gewoon coba haci nan trabou, ta pega usando nan ta kere cu esey ta tur. Shor nos nos ta biba na Aruba rumannan. Bo ta comprende mi? Sikiera yam pa miho bo ta pidi biaha pasobra. Awor ki bo tin ku bai sera krusada banda banda pa bo tape buraku. Pasobra e ta un kaminda kaminda miles di outo ta bai abou, miles di outo ta bai ariba. Anto bo ta mira taxi ta pasa, bus, truck, ve, ey delaste un vehikulo, brommer, tur ta pasa i e buraku a bira mas grandi i den e reportahe di Speed Andrade, portugues pelon, bo ta bai skucha tambe mesora kon e outonan ta dal. Pero laga nos skucha e un rato. Ateki pa bo. Ta aki na Camacuri, pa ser exacto, ariba e caminda principal di playa pa San Nicolas. Trabounan a tuma lugar aki banda, caminda cu a pasa kabel etc. A coba caminda, pero show no ta manera. Mi ke men, boso a caba di trabou, mi ke men kico ta costa boso bin tapa e buraco aki. Autonan ta dal masha duro mes. E ta net tegenover di Aruba Bank na Camacuri. Wak. Bo ta keda normal kon e autonan aki pasa riba e kaminda aki anto dal masha duru mes. Ta inkreibel e situashon aki. Autonan ta sufri daño pa iresponsabilidat di nos mes departamentonan ku ta kuminsá un trabou i no ta kaba kuné. Bo mes por skucha. Autonan ta sufri daño pasobra tin un buraco coba di banda banda. Ariba e caminda principal. Ban busca un manera di cera e buraco aki anto lihé pasobra no ta sistema di haci un trabou y bay laga buraco ariba caminda. Esei ta e rumannan. Awor ban spera ku awor merdia nos amigunan ku si ta bai den akshon mesora, no ta nan kulpa, pero mi ta spera ku despues di e reportahe aki awor aki ainda nan kore bai un rato anto kuminsá sera e e kuminsá na sera e buraku aki. Pidi polis un rato, sera e kaminda banda banda, den diesinku minüt mi ta kere bo stan ta kla ku sera e buraku aki i aliviá E kehonan ku ta drentando serka nos, pasobra e hendenan ta end up serka nos, pasobra nan ta, i nan tin rason, nan tin rason. Aki rato pasa un bròmer, ta dal den e koki, kai, e ora ta kulpi ken? Nos, un pais asina desaroyá, ariba un kaminda prinsipal, bo ta koba, anto di stapa ku santu, anto kere ku e ta bay keda bon asina. Awor boso mester a traha cement bolter den di biaha, ya no tin problema. Pero esey tin. Pero Pascal, ta tin caso den corte awe, e caso cu sa lora atrobe caso di apelacion pa loke ta avestruz. Caso di avestruz a drenta den su round number dos, den caso aki el a bay corte superior, tres huez awor aki ta bay atende e caso aki, hueznan di staciona na otro pais cu no ta Aruba, nan ta mira e caso completamente di nobo y den caso aki Tantu e sospechoso prinsipal Benny Zivinger komo e otro sospechosonan den e kaso ku a apelá ta bini padilanti trobe den e kaso. Den algun kaso mi a komprendé Ministerio Públiko tambe a apelá, ke men hopi bia hende ta lubidá ku abo komo komo sospechoso òf di un banda bo tin e e e opshon di apelá un sentensia di hues, pero Ministerio Públiko Fiskal tambe por apelá. I hopi biaha asta ta pasa ku tur dos ta apelá. Pero Maritza Maduro awe tabata den e seshon di kuminsá skucha testigonan di e kaso aki di avestruz i tin un si ta konta nos kon a bai Maritza. Ki ta bo meu impreshon di e promé dia aki? El a bai, Patrick bon dia. El a bai hopi hopi lihe wei mainta pasobra promé nan ta seis hende ku tin nan kaso den apelashon. Nos tin Leoncita Arends, nos tin Gaby Werleman, Benny Sivinger, Peter Susebeek, Carlo Manzoor, Ninoska Nuñez y Kurt Harms. E ta shete dje. Bo ta konta bon y rápido anto. Telegram chines. Telegram inel. Ora esunnan den den eerste en prome instancia bo ta ta tin Mary Winter da Frederick Avery, Franklin Abad, Ewald Biemans y Rebecca Richardson tur eseinan a haya vrijspraak. Oké. Loke a hala atencion mi mainta ta ta momento cu e fiscal den cas cu nos a bisa PG, su asistente cu ta un fiscal local a trece e acusacionnan dilanti, bo por a mira di biaha e abogadonan a cuminsa lanta para pidi palabra, wara wara y ora la cabeza tur e abogadonan a cuestiona cu tin casonan cu e acusadonan haya vrijspraak pero nan ta mira nan toch den e citacion dilanti. E ya, e hues a bisa e momento ei, nan ta trese tur kos, pero awor ki nan awe solamente ta skucha akusashonnan, a skucha un testigo, ku ta Isabel Dammers, ku tabata un miembro di e management team. Di dip, dip. Anto, di biaha el a splika ku djaranson awor nan ta bai profundamente wak kiko di akusashonnan ta korekto òf no, promé ku e kuminsá e tratamentu. E dokumentonan ku por a drenta. Despues ku nan skucha e parti ei djaranson ta kuminsá atendé ku tres doshé na parti diferente. Bo tin djau despues bo tin mèrdia nan ta trata Susebeek despues nan ta trata e otro akusadonan riba djaweps i djabièrnè i te otro siman djaluna. PG ta e chèns pa bini ku su rikisitorio i den e siman ei por ta te ku djarason djaweps tin un abogadonan reakshon ke mi ta kere e ta bai dura un siman i mei pa dos siman. I awe nan a kuminsá ku testigo manera nos a menshoná awe i mañan ta testigo. Awe nan ta skucha dos testigo, mainta nan a skucha unu ku ta Dammers, mèrdia nan ta skucha un testigo pidi dor di Sivenga Vasquez. Esei ta relashoná ku e gym ku nan a bisa ku e eks mandatario haya regalo. E ta nan e defensa ke bai trese algun punto pa mustra ku esei no ta e kaso. Mañan nan tin tambe riba lista un testigo Fowler ku tambe ta amigo di Sivenga ku tambe ta un di e personanan ku huntu ku Susebeek nan ta nan ta hasi ehersisio huntu. Tur ta pa demostra e parti di e acusacion cu el a haya un gym regalo cu si Wenger bisa esey no ta e caso. Te ainda e e intensidad di e caso no bo no ta sinti ayer mane awe mainta mei ta dos ora so e tabata ta. E señor no por a eigenlijk no por a bisa mucho paso e ta bisa e mes no tabata atende cu terenonan comercial sino ta Abad tabata atende esey. Noma nan ta e tabata nan tabata combersa algun punto pero e negociacionnan mas bien tabata worde haci door di Abad cu e den e caso di Pristin un un tereno cu tabata pa ampliacion di Holiday Inn toch? Si. Esey tabata esey tabata e parti cu ta tin mainta. Ya, we Maria ta bai otro ku un parti mas suave i nan a bisa mi ke kos e ta bai den menos ku un ora segun e abogadonan e parti lo finalisá i ora pa awe no tin nada mas te mañan bek atrobe. I bo ta kere den dos siman nos por tin un un akusashon nobo? Bo por tin e demanda nobo, si. Tin un demanda, mi no sa si bo ta kòrda kiko tur kada un a haya den Leoncita Arends den prome instancia a haya binticuatro luna, di cual diesdos luna ta condicional y un cincuenta mil florin di boet. Gaby Werleman a haya castigo di binticuatro luna, di cual diesdos luna ta condicional, binticinco mil florin di boet. Steve Wenger un aña, di cual seis luna ta condicional. Peter Soesebeek binticuatro luna, di cual diesdos luna ta condicional. Carlo Manzoor, binticuatro luna, di cual diesdos luna ta condicional, boet binticinco mil. Ninoska, mesun kos, binticuatro, diesdos condicional, binticinco mil florin di boet. Y Kurt Harms ta da trabou pa comunidad y diescinco mil florin di boet. E, den e prome, mi no, Patrick mi bisa bera den awor aki na mi, mi no por corda for di cabes cua ta e casonan cu Ministerio Publico, mi sa si cu Ministerio Publico a apela algun di e caso cu no ta ta di acuerdo cu nan. Segun mi di Benny mes. Di otro acusacionnan cu, si, esey ta sigur. Sí. Pero ya, e otronan mi ta kere ora pa e acusacionnan di cu tin contra Benny tin seis acusacion. Cu esunnan cu nan a menciona awe mainta ta medepleging oplichting, passieve omkoping, medepleging passieve omkoping, misbruikfunctie, verduistering en witwassen. A tin esun tambe di organisashon, e famoso akusashon di forma parti di un organisashon kriminal. Ay Dios. Benny bo bira Pablo Escobar ta. Bo ta kòrda Speed ku ta tin un otro Patrick ta tin un otro kaso ku un hues, mi ta kòrda un hues kabei largu a bisa el a splika bon e definishon di ora bo ta forma parti di un organisashon kriminal. Bo e mester un delito eigenlijk bo ta Ba traha un plan, nos ta bai wak akto di esun aki, nos ke logra hòrta tal kos, hasi tal kos. Anto mi ta kòrda p'esei den un di e kasonan aki di korupshon ku ta wòrdu atendí dor di hues, un grupo di hues spesial ku no ta esnan ku ta ku atendé kaso normal, tin di Hulanda, mayoria ta bin di Hulanda. Awe mi a splika ta e tres representá, kada dia un hues diferente ta bai haya e chèns pa interogá e akusadonan. Ke mi no ta un solo hues ta bai hiba e kaso. Ok. Bon, nos spera ke esaki lo sali bon pa korte, pa e Ministerio Públiko, pero tambe pa e akusadonan den e kaso aki. Maritza, danki pa bo informashon, nos a keda pendiente. Ta dje ora mas 57 minuut, nos a pendiente pa nos kolega Marco Espinosa. E ta for di Parlamento di Aruba, awe for di mainta a kuminsá reunionnan riba kambionan di e kiesverordening. Tin un algun amandamentu, amandementnan di m'a komprendé ku oposishon ke bin ku amandement. Awe ta trata algun asunto den Parlamento, un di nan ta den pasado e partidonan polítiko tabata haña henter e registro di votadornan, ke men bo ta haña nòmber di spit, su adrès, su fecha di nasementu i unda e ta bai vota. Ku tempu, segun mi un òf dos elekshon kaba, partidonan no ta hañ'é mas pa motibu ku a bin tuma nota ku e lei di privasidat di bo informashon ta bai mas haltu ku e lei di kiesverordening. Anto yori kier a ankra esaki den lei. Tambe ta tin un otro asuntu ku ku ta hala atenshon, manera bo sa den pasado bo tin e tradishon di ban entrega lista huntu, avp ku mep vooral ta midi forsa den Wilhelminastraat pa yega na senso pa entrega e lista di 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 ku nan ta bai elekshon kuné. Esei tambe ultimo elekshon segun mi no a bai dor pero òf òf na final el a bai dor mi no ta kòrda presis pero ta boga pa hasi esaki digitalmente ke men leu maña e drama leu maña e show dis manda mi via email upload e informashon kla. Aparentemente den nos den nos. Leinan esaki no ta un opshon. Lei ta keda bisa ku bo tin ku mand'é ori digital i bo tin ku bai su mañan entreg'é den persona, pues físikamente. Anto esei ta kone ku nan kier implementá i hink'é den lei pa evitá ku mañan hende por bai korte, etsetera. Un reunion ku mester dura sinku minüt, hamerstuk, pero ta parse ku ta bayendo fe mainta, ta un ora i merdia i ainda Marco ta for di parlamento. Ke men el a dura hopi mas largo di lokual ku a spera. Marco konta nos kiko ta pasando i banda den parlamento. Danki Patrick pa e pase asina pues nos ta for di nuebe di pico aki na parlamento e tribuna mesa habri te banda di nuebe di cuarenta y cinco casi banda di dies ora reunion a cuminsa di pico a pidi un schorsing pa asina aki por a repasa varios di locual ta e documentonan cu a drenta ultimo ora Patrick Tres amienda di parti di fraccion Accion 21 cu a worde treci padilanti aki y nos tin kinan señor Miguel Mansur. So señor Mansur, bo amiendanan tabata basta interesante, entre otro pa menciona pa tin bin cu un primaria estilo di ultimo cu nos por a mira na Corsou cu ta tin asina tanto partido y despues mester a laga algun partido afo y cu despues na final a bay den e contienda electoral tambe locual ta e parti di e restzetel tambe a sigura hala atencion pero e amiendanan cu bo a trece padilanti e tres amiendanan aki cu a latin y nan pa mustra naturalmente no a conta cu sosten di e sala. Dus si un nan no mester conta cu sosten di e sala nan mester di dos miembro pa delibera. Dus anke den nos den Decos tin yen di amienda cu por ehempel di Andin Bikker, di Rudy Lampe, di Ricardo Croes, di Daphne Lejuez cu ta un firma so tin. Awe, contrario na reunion otro siman pasa, nos ta bolbe na Reglement van Orde, dus segun articulo 47 inciso dos, dos miembro mester duna sosten. No cu nan mester sostene e amienda, pero pa nos delibera y nan bay na un votacion. Esey desafortunadamente no a pasa, esey a sorprende mi, especialmente ariba esun number uno, e. Ku ta esun ku mas voto ta den ta parlamento riba un lista. Evelyn Wever-Croes a introdusi na 2017. Nan dos ta ta co-initiatiefnemersnan. Shete aña despues ainda mep no por presenta e ley. Dus esey tin tur conseho den dey cos ariba. Dus esey ma kere sigur lo tin un chance pa pasa. Esun di tres zetel ta importante. Nos ta wak 6010 voto no representa den Staten. Y e primaria tambe pa votonan no bay perdi y. Pe duna reazetels. Dus mi ta sorprendí, mi ta hopi desapuntá, especialmente den e políticonan bo cu ta bisa cu nan kier un política diferente. Eleccion ta importante, e ta con pueblo su voz ta wordo traducí na representacion aki den. Esey ta defini con nan placa ta wordo gastá, prioridad ta tuma lugar. Dus mi ta hopi desapuntá cu di e miembronan presente. Ni dos nan keda deliberá ariba e tres aminan. Realmente ta nos último chèns pa hasi kambio na e leinan elektoral promé ku próksimo elekshon. Ta difísil pa hasi esei den e último aña di elekshon. Dus esei ami ta haña lamentabel, el a sorprendé mi un tiki, pero parlamento ta parse business as usual. No kambia nada, no, no, i mi no ta komprondé, pero asina ta, Marco. Ami. A konta, no, a spera di konta ku sosten di frakshon Rais, pasobra mi a mira ku un rato a puntra i señora Raymond a hasi el e hopi ku e kier mas tempu. Si e kier mas tempu nan mes tin un konsepto di lei pa modernisá òf kambia e sistema di restzetels, nan ta usa un diferente sistema komo overschot. Mi amienda i nos konsepto di lei ku lo bin tambe ta usa e sistema di Boneiru, Saba i Statia. Al final di restzetel ta nos a kopia E leynan electoral di Hulanda, na Hulanda ta solo unicamente 1% di asiento den Tweede Kamer ta restzetel, na Aruba actualmente ta 23.8% y na Corsou 44.9%, dus e ta un distorsion hopi grandi. Danki. Tene pues palabra di señor Miguel Mansur awe aki presente den sala di Parlamento. Speed Patrick, naturalmente. Tambe nos a por a haña chèns di kombersá ku señora Gerlin Cruz tambe ku tabata presente awe i transkurso di sala e di dos ronda ta ketu bai andando i a kaba nan ta bai over na lokual ta e parti di kontestashon di parti di minister president Evelyn Wever Croes. Señora Cruz di bo banda tambe konta nos kon bo a eksperensiá awe e reunion tambe palabra i bo tambe ta a vosiferá bo preokupashonnan. Bon tardi y bon siman na comunidad di Aruba. En berdad nos ta tratando e cambionan den kiesverordening cu a wordo proponi door di gobierno di Aruba. Si tur hende por corda ainda, ultimo eleccion tawata tin hopi disputa ariba locual cu ta e hecho cu normalmente e partidonan ta entrega nan lista di candidatonan cu nan ta bay participa na eleccion cune y despues di esaki nan por haya un registro cual ta un lista cu tur e nombernan y informacionnan di e votadonan cu nan por haci uso di dje y asina tambe hopi di e. Partidonan ta hasi un control ariba ken a bin vota y ken no a bin vota. Ultimo eleccion nos a wak cu ta tin un disputa cu a termina te na un caso den corte pasobra esaki a wordo entrega sin cierto informacionnan, por ehempel adres, number di telefon, entre otro. Anto esaki pa hopi partido of e partidonan en principio e partidonan mas grandi na Aruba den pa area politica a hasi uso di e registro aki pa hopi aña pa check den e kiesregister hunto cu nan database cu nan tin pa wak cua miembro a bin vota y cua no, y hopi biaha ta haci uso di informacion aki ora cu nan wak cu un hende cu no a show up, nan ta bay busca e persona na su cas anto trecele pa vota. Realidad ta cu nos tin un cuestion aki di privacidad cu a bin na discusion y huez a duna razon tambe cu e no ta haya cu ta na su luga cu nos por duna un registro di persona cu tanto informacion sensativo y nos mester conta riba e privacidad cu tin cu wordo garantisa di cada ciudadano na Aruba pasobra tur hende kier pa nan adres y tur cos ta eyfo. En principio mi ta kere nos por wak awe tambe den sala ningun hende tawata den desacuerdo cu esaki ta wordo proponi cu e biaha aki e registro de mara den ley, si e ley pasa awe, e lo wordo presenta cu nomber y fam, stemdistrict y tambe e number cu ta wordo atacha na e persona pa locual cu ta e parti votacion. Y e otro cambio tambe cu a wordo proponi ta locual cu ta e entrega di lista cu lo mester tuma luga of lo por tuma luga pa ley digitalmente y despues di entrega digitalmente tin binticuatro ora pa entrega un copia, un hard copy tambe na Electorale Raad. Hecho ta cu a bin cu un amienda awe di fraccion di avp fraccion di oposicion unda cu nan pa Cu un disputa ultimo eleccion. E otro disputa cu tawata tin tambe ta cu pueblo di Aruba a firma pa haci e peticion pa un reconteo di eleccion biaha pasa. Enton mi ta scucha awe señor Tevreden di mep ta bin bisa cu mep, partido mep a gana abrumador. Manera cu mi a bisa un rato pasa den mi disertacion, e unico ganador abrumador cu tawata tin tawata e lider di mep cu a kita tur e voto di su coleganan, anto el a bay cu tur pa el a saca e cantidad di voto cu e tawata tin. Un partido un ta gana abrumador si bo a bay atras cu 1400 voto. Un partido un ta gana abrumador si bo tin un oposicion cu ta carga 38.000 voto, anto bo tin un coalicion cu e partido di mas grandi tin 20.000 voto. Dus, en todo caso ke bin hunga politica, pero e realidad ta awe cu nos sa si cu eyfo henter comunidad di Aruba te awe ta cuestiona e resultado di e eleccion cu a pasa na 2021. Te awe tin hende ta canta Insigur, paso tabata tin personanan ku a traha e tempu ei na stembureau, anto a bisa ku tabata tin konteonan i kosnan ku a tuma lugá ku no tabata na su lugá. I e tempu ei a inisiá un kaso pa lokual ku ta e rekonteo, anto promé ku e kaso finalisá, nan a deshasí di tur e stembilyantenan. A kima tur, anto no por a hasi nada mas. Anto e amienda eigenlik presentá dor di e partido avp ta bisa, no, laga nos warda e stembilyantenan Pa por lo menos tres luna si tin un disputa tumando luga, anto ora caba, ya, si mester deshaci di nan ta deshaci di nan. Y mi ta kere pa e democracia na Aruba y mi ta sigur tambe, mi laat mi bisa duidelijk, mi ta kere pa e inseguridad y instabilidad cu pueblo djawe ta biba den te awe, puntrando nan mes si e conteo aki tawata cuadra of no, mi no ta wak cu e ta ningun problema pa acepta un amienda asina, pasobra e ta duna e trankilidad cu bo ta Sa ku si tin un problema òf si tin un duda den e konteo, ku tòg tin un oportunidat promé ku nan deshasí di e stembilhètnan, ku por hasi algu about it òf ta warda pa korte tuma un desishon. Pero manera bo sa, Marco, i se ta kustumber di semper, aki den no ta polítika, ku kier kuestioná hues, ku kier kuestioná, esei ta argumentonan ku nan kier usa awe ariba lokual ku ta e disertashonnan ku ta wòrdu hibá. Realidad ta cu Aruba y pueblo ta pura pa un eleccion y e realidad ta cu Aruba y pueblo ta cansa di e kibramento di ley, e kibramento di procedura of e manera di mara cos den ley hopi biaha na beneficio di un partido pasobra nan kier mantene nan poder, nan kier keda na mando. Despues den breve la parti di locual ta Herlin Cruz aki conversando cu nos. Patrick Speed, eh, mientras tanto mi ta menciona cu locual ta e reunion publico ya caba e ta entrando su cabando su di dos tanda, aki rato e lo bay over na locual ta e proceso di votacion. Di su banda tambe nos a purba di acerca fraccion Raiz, sin embargo, manera bo por a mira riba e imagennan cu nos ta pasando aki aya, bo por mira e presencia di señora Misha Raymond como tambe Raymond Kamperveen aki den sala. Nan no a hiba masha palabra si. Aki aya si ta tin intercambio entre locual ta si ta bay sostene e amienda cu señor Miguel Mansur. Aki señora Misha Raymond. Cu mester di mas tempo, sigur algo cu no a agrada masha señor Mansur y su banda tambe. Tambe nos por a nota cu e fraccion avp ta ta conversando cu otro y nan cu e fraccion Raiz. Nos a acerca nan si, pero aparentemente ainda nos show cu ta tin djaweps siman pasa a haci un poco dolor riba expresionnan cu nos a trece padilanti. Pues ta keda na Raiz naturalmente pa responde si nan ta bay duna nos. Haña nos un ku un entrevista ku nos. Nos ke haña sa kiko ta nan puntonan ku nan ta trese padilanti relashoná ku e tema di e reunion di siman pasá riba matrimonio di mesun sekso. Patrick Smith pues pendiente pa lokual ta bai ta e votashon. Asina aki tambe wak si lokual avp a trese padilanti e ami Aki lo kontra ku sosten di e sala. Danki pa e pase bek Marco for di Parlamento di Aruba. Marco nos a keda pendiente pa mas lat na momento ku tin mas informashon riba e asunto aki di Parlamento. Manera bisa bo un reunion hopi tekniko, nan ta yam'é den lei of den e reglamento di orde un reunion ku ta ku ta bo ta vota ku hamerstuk, pap, bo no ni vota riba dje, pasobra bo bai kontra tòg, pero ta birando manera un diskushon, amienda, nan ke kambia mas ko, etsetera, restzetel. Ban mira kon esaki lo desaroyá den e siguiente ora. Ta mustra ku e reunion aki ta bai dura largu, esaki ta e promé reunion despues di e disputa entre mep i Raiz pa ku e lei di matrimonio pa permití parehanan di mesun sekso pa kontraé matrimonio ku otro. Esaki ta e siguiente reunion. Mester bo por spera poco desaroyo vuurpijl politico di un banda pa otro. Normal ta oposicion contra coalicion, pero den e caso aki ta nan cu nan mes. Ke men ban mira con ki desaroyo esaki ta tuma den e siguiente oranan. Mientras tanto mi ta cu informa bo cu for di diferente bario ta yegando cerca nos pregunta of keho coriente a bay atrobe. Ta papia di Rooi Afo, ta papia di Cerro Patrishi, otro nan a bisa Cerro Blanco. A manda puntra Elmar, mi no a tende ainda ken, pero riba 24 ora tin un post poni y si abo a perde coriente bo por bay riba e Facebook di 24 ora y laga nos sa den cua bario abo a perde coriente pa asina otro hendenan tambe por sa kico ta locual cu ta sosodiendo. Berdad si ta tin un problema serio cu coriente, nos ta purbando pa nos haña señor Tico Koolman cu ta e hefe di e seccion tecnico di Elmar pa pa join nos den enfoke pa asina e por papia cu e pueblo y splica pasobra tin hende ta puntra mi pero Patrick den henter mi bida nunca mi a mak mee cu un blaster laga ful un bario of un districto sin coriente. Un par paharito para riba un cable coriente pap coriente bay. Un kiko berdad si ta den pasado un auto mester dal un un pal di luz caminda cu bo tin un Instalashon di kabelnan di voltahe halto no semper tabatin esei ku por pasa. Ta sosodé un por ta dos bia pa aña, pero awoki ta sosodé kasi tur dia, sin eksagerá tres òf kuater bia pa siman. No ku ta ful Aruba, pero un òf otro bario ta kai afó. I mi no sa kiko mi amigo Glenbert Croes ta wardando, ministro di energia, pa kai aden, pasobra mi ta komprondé ku na Elmar Ta Evelyn Wever Croes ta manda. E a pone director, e ta pone e e hunta di supervision, e ta pone e bufete di abogado, e ta pone consehero, e a pone Ton Royer na na utilities. Pero Minister Croes, abo ta politicamente responsabel. Ora coriente bay anochi na cay hende, nan ta zundra Anthony Rosquino. Ta abo nan ta zundra. Ke men un cos ta carga responsabilidad politico, Un kos ta gewoon keda ketu kere ke ta bai bira bon. No. Den gobernashon, i mi ta kere Glenbert tin mas eksperensia ku nan tur, mi ta un di e politikonan ku mas aña di eksperensia, bo sa ku bo tin ku kai aden, bo tin ku intermediá, bo tin ku yama utilities aden, bo tin ku yama Anthony Rosquin aden, bis'é, hermano, abo no ta dependé di voto, ami si. Si abo traha malo, Ami ta pera voto, ami ta keda sin trabou, abo ta keda ku trabou. Awel ruman e konta bai asini, Promé ku ami pera mi trabou, abo ta bai kas, abo ta bai bek hospital. Pero mi bo pon, mi no por permití ku mal maneho den Elmar ta pone ku tur santu dia bo ta skucha koriente bai. Pero bia pasá Glenber ta bisa ku e ta bai, e ta bai. Ta dura nan 30 dia. Wak, e ta tira un blòf einan, pero Glenber tur dia koriente bai. Si un ta un caminda ta otro, hasta ora cu tin momentonan crucial economico, manera dia di mama, preparacion djasabra pa tur hende ta prepara, cumpra co, y co. Tur kos ta bai plat. Negoshi ta paralisá. Bo ta komprendé kon ki ta manera birando manera i a kaba un e ta e ta kumsa bo fadá tur hende ta kaba. Pero bo no ta aktua. Bo di bo ta bai atendé e koki bo 30 dia splikashon si no ki kiko. Ki bo sa hasi? Bo sa nan tumba teket bo stura bai biaha huntu bai te Hulanda. Bai atendé reunion. Ke men e kos ta manera tin fiesta tur kos ta manera nada ta pasando. I bo tin ku aktua si ruman pasobra ta bo ta responsabel. Abo ta e minister responsabel. Bo ta pone un hendenan, manera Patrick a bisa, un hòmber ku traha den magazijn na na hospital a bin bira awoki direktor di un kompania di elektrisidat. E no sa ni kon ta pega un un kabel, un waya. Anto mi ta komprondé, pero bo tin bo tin ku bo tin ku move ruman, bo tin bo tin ku hasi algo i atendé seriamente e koki pasobra el a kuminsá kansa hende i i konstant koriente ta bai, poko tempu koriente ta bai ful Aruba. Riba un djasabra, dinner time, full Aruba plat. En ta bai. Awor ki ta constant un bario, dos, tres bario, henter un distrito. Y, y awor ki ora bo ta tene di con coriente ta bai, bo ta keda babuca, pasobra e con ki ta un fenomeno nobo cu nos ta, nos no tene dje. Si awor ta pa Blas, ta pa Toteki, ta pa Juwana, ta Kiko. Tur dia nan tin un excuse pakiko coriente ta bai. Pero segun e mantencion ta laga hopi desea, Patrick. Awor e koriente bolbe bai di algun bario i mi no sa ki ta e motibu. Mi sa si. Roya Foco Sero Patricia reacciona caba e koriente bai. No sa si ta tin fiesta pa mainta na Lagun Blas bai. Ayera bo pone bo Facebook ku. Pa evita ma bisa mi bisiñanan no hasi fiesta ku Blas pasobra nos a keda sin koriente ruman. Ke men no no bin ku Blas mes. No bin ku esun di Helium Mom I love you ke kone pa despues nan lag'e bai anto. Ata nos ta keda den skur pasobra asina ku ta bayendo na Aruba. Pero papiando di utilities i energia no. Dos siman pasá Speed a sali un portret i pober Glenn Cruz tin na Aruba, en bai mes, na Evelyn a bai. Esei ta spliká bo sufisiente kaba. Web a sera un kontrakt multimionario ku un kompania Seven Seas. Ma wak Frank Dahl riba e portret. Sí, mi tambe wak e. E ta e lider di e vosero di e grupo kristian etcetera kontra e lei di matrimonio di mesun sekso. I ora bo wak ku mep a vota kasi tur kontra. Oh, ma wa Frank Dahl para riba portret nan banda Evelyn. En ta critica mep, no? No, pero m'a bisa ta kiko ta haci nan? Ta tin un rezamento? Ta tin algo na web? E cos e Lo nan di cu mi no, el a bira e Morris Nebe nobo. Te acorda Morris Nebe defunto? E tabata den tur comida E tabata representa Wärtsilä, General Electric, tur e compania grandi, e ta gewoon nan representante. E sa nada di Korea nada, pero e ta nan nan local representative. Anto Frank Dahl bira p'e kompania aki. Watsila? No, esaki ta Seven Seas. Ah, Seven Seas. Awor mi a puntra nan, pero kiko Seven Seas ta basi pa web? Nan di ku mi web a outsource, outsource produkshon di awa na Aruba. E kompania aki ta bai produsí awa mas barata ke forma kon web ta produsí e tempu di reversus osus moses mi ta bisa mi ta Ku koral ta splika e palabra na drechi. Awa No, zoet. koral ta tempu di nos tempu. Despues a bin un sistema moderno di reversus osus Osmosis. ku ta mihó. Awor a bin un di seven seas ku ta mihó ke esaki. Anto nan ta bai produsí dies aña i despues di dies aña web ta kumpra e fe nan. Nan ta produsí bende web, web ta djis distribuí awa. E awa ta wòrdu produsí dor di kompania di afó. I dikon awa, dikon web por kumpra, por kumpra e kon di biaha? Pasobra nan no tin e plaka. Anto nan ta hasi invershon i nan ta kumpra e fe web. Web ta kumpra e fe nan tiki tiki. Dus web no mester hasi un invershon mionariomento na aki. Bo ta komprende klaro pasobra ya kaba na korona ku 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 link ku tur e kos, nan hasi un herfinanciering poko tempu i kaba. Hermanos, e un problema. Pasobra mi ta bai puntra director di web, kiko a pasa ku e planta di reverse osmosis anto? Pasobra ta poko, ta ko di hopi aña pasá, ta poko tempu i nan a renobá tanki nobo kiko, awor nan a bolbe ko. Reverse osmosis. I awor ki bin un seven seas, to mi amigo Frank Dahl ta representá, pero esei diripiente mi ta ripará e ta manera suave ku gobierno. Nan a duna bo un chupa bebe, ruman. I no ta ataká mep ariba No. e ko. Ma ripará, si bo komprendé su idioma, ma ripará ku Frank Dahl no ta ataká mep ariba e asuntu di I matrimonio di Glembert sexo. no ta tape e firmamentu di Seven Seas. Ta Evelyn. Evelyn ta tape. Evelyn ta bis'é, Glembert, ora koriente bai, abo ta bai dilanti, abo ta bai. Ora di problema, abo bai. Pero ora di koroná, ora di, ora ku lar, kon ta bisa, larjan ta, larjan ta kore, ami ta bai. Anto ri Evelyn para einan ku Frank Dahl, ku ken, ku Torno, ku un kompania, no ta ku. No ta ku Cruz Wever en Ruiz nan ta traha asina, nan ta traha ku un kompania, un bufete Specht di Kòrsou ta representá e kompania Seven Seas, pero segun mi tin un koi nan, mi ta bai, nos ta bai hasi mas pregunta riba e koi web aki, pasobra nan manda un press release masha bunita mes, pero e ora si web ta bai outsource produkshon di awa, dikon boso ta outsource di koriente di bia? Anto nos mester web mas. Outsource no. Pasobra awor nos tin un sistema di koriente ki ta problema so. Bos na habri wowo di pueblo, ke men bos no ta produsi awa mas. Bos ta laga un kompania djafó bin produsi awa na Aruba, bende bosnan, bosnan ta tercer persoon bende ku e pueblo. Awor a si ku koriente meskon. Pasobra awor koriente ta bai tur siman. O si boso no tin plaka pa kore kabel bou tera, por ta bos bai un kompania manera manera ku gobièrnu den pasado a hasi ku Waterfalls Boulevard òf ku Green Corridor, bin ku un PPP laga un kompania djafó produsi koriente, i bendé mas sigur ku pueblo, mas barata, pero konfiabel. Pasobra awoki Anthony Iroskin su su sinónimo ta di inkonfiabilidat. No se por konfia e distribushon di koriente na Aruba pasobra konstant e ta bai. I bo mester keda pendiente na kas pa bo baha bo breaker, pasobra si no, bo no ta na kas, bo Ora koriente koriente bin bek, pram, ku a kima i nan ta na bo ni sèn pretu pa bo kone ku bo a kima, ku a kima. Asina ta. Ta un desaster. Ta un desaster, pero aparentemente tur kos ta sigui normal, manera nada dun pasa. Ku ku tempu tur hende mester aseptá. Si tin un otro situashon fastioso e ultimo siman aki tambe ta e situashon na e ex dump di Parkietenbos. E dump ei Ursel Arends a gana un premio dor di a bisa ke ta ser'é, ser'é. El a ser'é, awor el a bai pidi hues pa e habié bek. Paso e no a solushoná e problema ku tin di desperdisio. Bisiña a bai korte, bisiña a gana, awor keda bolbe bai korte, dus minister Rocochon of Land Aruba via minister Rocochon a bai korte i hues a duna gobièrnu rason pa temporalmente habri e dump pa por prosesá misa kuantu karga ku tin einan di di slip ku ta e resto ku ta resta ora nan kaba di purifiká awa di riool, awa di pos na Bubali Plas. E kof ku ta resti nan mester kim'é, nan mester prosesá bestia, ora outo lamentablemente dal kachó, push etsetera mata kanti kaminda, e bestia ta bai end up na dum òf sushi médiko, desperdisio médiko. Abo bai apuntá un pia na hospital unda bo a kere e pia ta bai end up? Na dum. Anto e koe keda lunas den container i awor hues a bisa nan. Bosnan por usa incinerator pero un lista largo di condicion cu gobierno mester bay cumpli cu mi no sa si nan por pasobra tur e añanan nan no a cumpli pero tin un liña cora ta core den e asunto aki pasobra minister Ursula Arends a own e asunto di dump awel awor bo a own e awor huez a hala bo atencion pasobra bo a own RWZI. Nos a kabia un sentensia pa Amsterdam Manor devastador pa gobierno. Ba own e problema na Dum, bo ta bou presion enorme na Dum. Ba own Selimar, problema so. Ke men eigenlijk e koalishon ke na bo tur e konen ku ta bai robes, abo a pensa ku ta bo ta superman ku ta bai regl'é. Fe aña djosé bocho di seis pa wou niun gobierno no logra regl'é. Abo kere abo ta regl'é fácil, a ta pa wou ku e problema presen i e kuenta presentá. Otmar Oduber tabata ministro enkargá ku e asuntu aki, entre otro di dum, a siguié di serka. Ki ta bo promé reakshon riba loke bo ta mirando aki? Promé ku tur kos un felisatari Patrick. Felisatari Speed i tur boso personanan ku ta sigui boso. Bo sa manera bo sa mi tin mas o menos kasi un aña ora kinan bek ta dunando mi komentarionan pero loke a bin ta tuma lugar akinanan mi ta kere ta insolito pa politica di Aruba i pa un gobierno. Dikon mi ta bis'el? Mi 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 no ta kuestion ku tei kinan pa ataka un minister òf no, pero bo tin un mandatario ku tin un kartera pa tres aña, no pa seis luna, ocho luna, tres aña señor Ursel Arends tin e kartera ku e tin. Kaminda ku promé ku mi yega na dump den ningun di su responsabilidatnan nos a mira ku tin akshon ta tuma lugar. Si bo mira riba e tereno di loke ta trata ouderen akinan na Aruba, nos penshonadonan, nada a wòrdu hasí durante tres aña. Dos kos tin, tin un telefon ku awor aki e penshonado por yama kombersá ora e ta sinti su so i tin un konferensia ku a wòrdu tení, pero despues di tres aña ku nada no sosodé. Tur hende a mustra i nos a lanta para, mi ta kere opa den e kaso aki i su presidente mas kla no por a papia. Bo ta trata aki di un grupo di mas o menos binti kuatro mil. pensionado cu tin na Aruba, di cual 17.000 di nan, den e caso aki 14 pa 17.000, ta biba cu menos cu 900 florin na Aruba, y e no tin interes dje gobierno, e no tin interes dje minister, tres aña largo e minister no haci nada. El a pone un telefon pa un dje 17.000 nan ki por yama of pa nan por bay un conferencia pa wak kico ta bay pasa den futuro. E minister aki ta responsabel pa medio ambiente akinan na Aruba y naturalesa. Patrick, ni un solo ley, ni un solo ehecucion. Mi ta ret'é p'e sali afó y bisa kiko el a haci den tres aña como e gran salbador di nos naturalesa y medio ambiente. Ami ta corda ora mi tabata minister, den dos aña di tempo nos a percura pa tin un marine park, un ley di marine park. Nos a percura den e dos aña di tempo ey pa un discusion cu tabata y marine park tabatin 30 aña den discusion, nos a zorg den dos aña pa implement'é tin un marine park. E no hasi nada ku nele. Úniko kos ku bo ta skucha el ta ora e por molestiá un un komersiante akinan na Aruba, sea ta na Embassy Suites, ta Isla di Oro, e ora e ta lanta krea stòf, pero nada no ta sosodé. Nos a laga un lei pa loke ta trata den e kaso aki e plèstik ku ku nos a eliminá, nos tabata nos ta nos a kana dilanti pa loke ta trata phone box, pa loke ta trata tur e tipo di kosnan kinanan. Nos a laga e lei pa loke ta trata den e kaso aki Parke Nashonal Arikòk. Por cierto, mi sa ni e nomber mas awor aki nan kiko ta y kiko y kiko nan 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 funcion ta. A percura naturalmente pa dieseis area, nos haci diesshete area awor protegi despues di mas di binti aña di discusion. E minister no haci nada. Señor Ursula Arends no haci nada riba e tereno aki tampoco. Y ora nos yega riba e tereno cu mi ta kere awe nos ke dedica un rato na dje pasobra por ta hopi hende ta wak e discusion awor aki problema RWZT, dump. Pero nos no ta realisá e konsekuensianan ku esaki tin. Riba e tereno pa loke ta trata desperdisio di sushi, nul kòma nul a wòrdu hasí. Al kontrario, nos a bai atras sinku pa dies aña. Nos tin un lei di Selimar keto bai na parlamento, un lei ku ta bisa tur eksperto, i mi a manda e rapòrt pa boso tambe ku nos tin pa loke ta trata e waste. E rapòrt ta yama Final Report Integrated Solid Waste Management Aruba, ku ta un un rapòrt ku a wòrdu trahá na 2018. E tempu ei a inkluí tur departamento di gobièrnu, a inkluí E Celimar mes a inclui sindicato sta, sindicato sepa, dus sindicatonan a worde representa, ATIA tabata envolvi, Stichting Parkietenbos tabata den djele. A traha un rapport caminda cu a laga duidelijk cla atras cu Aruba no por haci nada otro cu bin cu un incinerator pa bo por maneha e desperdicio di sushi na Aruba. E discusion tabata ta e tempo ey, ok, tende e sushi pa un incinerator ta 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 Cumpli cu e gastonan cu bo tin cu hara. Siempre cu a retempo y tu hende hari Otmar, Otmar ke bay inverti doshen miyon, unda Otmar tin saca doshen miyon? Otmar tin saca doshen miyon, gobierno no ta saca doshen miyon, pueblo no ta saca ningun doshen miyon. E lo a costa mas o menos doshen miyon y e lo tabata via un sistema di BOO, dus un Build, Own and Operate, exactamente mescos cu nos tin di Urirama, e windmolennan caminda cu e persona ta bin e ta inverti durante diescinco aña, binti aña. E ta invertí pone planta i naturalmente e ta kobra p'e sushi ku ta wòrdu entregá serka dje, e ta produsí koriente, ta bendé ku web i asina e tabata por produsí su sushi. Patrick Speed, A pasa sinku aña i nada a tuma lugar. Den e rapòrt aki ta ta wòrdu bisá ku mester pone un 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 tempu intermediario, a sera un kontrakt ku ku Ecogas e tempu ei, Pa sera Parkietenbos pa no a hiba ningun sushi mas di kasnan di Aruba, no pasobra nos nos tabata empeñá of nos kier a score politikamente. Ta pasobra PAHO i tur organisashon internashonal di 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 salud tabata bisa ku bo no por sigui, ta un time bomb bo tin enanan. Nos a par'é, nos a kumsa dera e bilsnan na Seriteishi, pasobra e propio komishon a traha un rapòrt kaminda bisa ku Seriteishi tin mas o menos dos aña, dos aña i mei di bida pa bo pone sushi enanan. Mientras ku bo ta prepará pa e incinerator, paso ora bo tin e incinerator ainda bo tin ku bai saka e sushi ei bèk for dje bounan, bai kim'el pasobra e no ta pertenesé na e subsuelo einan. E ta gewoon un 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 tempu, un reservoir ku bo ta bai warda durante dos aña i mei. Awe nos ta bai pa sinku aña plus ku ya kaba nos ta derando. I e problema ku nos ta bai tin aki sinku aña di e konsekuensia di deramentu aki, kaminda ku no tin un sanitary landfill ku tambe rapòrt ta bisa ku no a wòrdu kreá pasobra e minister, ku tur rèspèt, simpelmente no tin ningun plan. Meskos ke no tin pa penshonadonan, meskos ke no tin pa loke ta trata transporte na Aruba, meskos ke no tin pa medio ambiente i naturalesa. Nos a yega na e punto di e desaster ku tin na e momentonan aki pa loke ta trata dump, pa loke ta trata desperdisio di sushi, den e kaso aki e maneho di dje, i pa loke ta trata e RWZI-nan. Anto esei ta pone nos. nos yega na unda mi kier a yega. Tempo mi a baha como minister, nos a percura DOW a traha un rapport. Rapport a bisa cu e RWZT na Bubali pa 60 miyon florin nos por cambia e planta ey. E conseho tabata ta pa bay den e mesun direccion di e dos plantanan cu nos tin na Parkietenbos y cu nos tin na Zeewijk pa bay den e mesun marca, cumpra e mesun marca. Ya e ora bo tin tur tres RWZT di e mesun marca, bo ta busca un inventario pa pieza etcetera etcetera. Kon nos a yega di 60 miyon pa 200 miyon awe, mi no ta komprondé. I ta deo esou por splika esaki. Mientras tanto, nos tin un minister ku no tin un maneho at all. Awor aki nos ke bai koba seka turistanan. Nos ke bai saka via un environmental levy. Environmental levy ke men ku bo ta bo ta kobrando e turista algu ku ta bai destiná pa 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 sustainability di di bo medio ambiente. Aki bo no ta bai niun niun sort di sustainability. Aki ta cuestion cu bo ke bai saca placa for dje turista pa bai atende cu e af, cu e awa di pupu, e awa di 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 riool, di wc di nos comunidad, cual no ta e tarea di e turista. E ta un producto cu e gobierno mester tin kere dje. Gobierno a cabi cobra aña pasa p'e aña aki, nan a aumenta room tax cu 3%, nan a cobra 84 miyon florin. Ke ben di aña pasá pa e aña aki un plaka ku bo no tabata tin por a kumpra ful e planta. Den e kaso aki 60 mion pa nos por a korigí bo bali. No, nos no ta hasi ele. Niun parlamentario no ta punta un pregunta. Niun hende no sa kon nos a yega di 60 mion pa 200 mion. Nos ta bai sak'é via turista ku no ta e kaminda ku bo tin ku sak'é. Paso a para bira ora kinan ku ta ei nos ta keda kobra e turista te ora ku nos mata e galiña ku ta pone e webu di oro, pasobra no bo ta bai sinti awor tampoko, bo ta bai sinti aki sinku, seis aña, no tin niun estudio, no tin nada traha riba dje, simplemente ban wak si nos por kobra e turista, pasobra ya e turista ta bayendo bon, turismo ta bayendo bon, ban wak nos ta kobr'é for di nan. Ami ta reta e gobièrnu aki pa saka un rapòrt ku ta bisa ku nos tin e espasio den turismo pa bai kobra e plaka aki, Pa un planta di purifikashon. Mi ta komprondé environmental levy. Mi ta imaginá mi bo puntra e turista, bo ta welen pa duna dos dòler, tres dòler pa Aruba ta mas sostenibel, pa nos tin mas zonnepaneel, pa nos tin windmolen, etcetera. Mi ta komprondé ku lo tin e interes aki. Pero pa un turista bai paga pa un deber di gobièrnu, un deber ku gobièrnu tin e plaka, pasobra ba generá, for dje mes un turista ei kaba, ba generá 84 mion florin. Tur aña, no? Kòrda bo, e ta sigui krese, no? E ta bira 84, 86, kada aña, di e 3%. Anto bo ta bisa, bo no tin plaka pa invertí, bo ke pa e turista bai pag'é, bo ke pa pueblo bai paga atrobe pa loke ta trata e e planta aki di purifikashon na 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 Bubali. I di otro banda kiko ta sosodé? E minister ta keda sin aktua. E mesun minister ka bisa tur hende, i mi tin e dokumento, sa si nos tin tempu pa mustr'é, minister a gaña. E pueblo, minister a gaña den boso programa. Caminda ta bisa cu no, y un momento el a bisa pa bay kima atrobe den aire na Parkietenbos. Nos tin e documento cu su firma riba djele. Caminda ta duna opdracht na DOW dal bay, bay Parkietenbos atrobe. Luna pasa, no? No, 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 dos aña pasa. Luna pasa. Pasobra en ta sa mas ki pa haci cu loke bo a menciona un rato pasa. Nos tabatin mas cu 12 container di 40 pia yen di medical waste, creando un bom na Parkietenbos. Nos tabata tin un cantidad di container di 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 slip, di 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 e e como e cos e sushi di hende di wc-nan cu no a worde procesa pa no papia mes di e containernan di vries cu nan tabata tin di bestia morto etcetera carcasan cu Aruba tabata wardando pa mas cu shete ocho luna pasobra un cos, huez a bisa bo traha un hindervergunning drechi. I nan no por traha un hindervergunning drechi. Un okashon ku hues a bisa, Bo no mag di un incinerator. El a bisa, E hindervergunning ku bo a duna no ta klòp, no ta sirbi. I tanten ku bo no tin un hindervergunning, bo ta gobièrnu, bo tin ku duna ehèmpel, bon por usa e incinerator. Te ora ku awor aki nan a gara e minister ta gaña ariba e kimamentu di sushi den den aire liber, ku hues mester a bai asina leu di bisa bo, Bo sa kiko? Bo ta asina inkapas Ku awor aki ami komo hues ta duna bo opdracht pa bai usa incinerator at least durante 90 dia pa bo halen tur e desaster ku bo a hasi komo gobièrnu, komo mandatario, komo minister i mi ta spera ku den e 90 dianan ei bo por haya i traha e hindervergunning pa bo por sigui bo operashonnan normal na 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 Parkietenbos. E mesun minister ku siman pasá a haya un veredikto di hues pa miyones ku tin ku wòrdu pagá na Amsterdam Manor pasobra e no tabata kapas di aktua, sigui rapòrtnan, konsehonan ku ya kaba tabata tin di DOW pa kumpra e planta ku tabatin. E tempu nos a asta papia ku ata. pa ata cierto momento for di e fondo di emergencia cu nan tin, nan tin mas o menos 30 miyon den e fondo di emergencia, cu nan por pone un bes pa por atende cu e situacion aki. Kico a pasa in the meantime? Y p'esey awe nos ta bisa di parti di nos plataforma tambe di pais, bo no por sigui tin un minister manera Ursula Arends como minister. Minister Ursula Arends si ta respeta su mes tin cu entrega su retiro no mañan, awe tardi. Ba faya den tur bo carteranan, den tur bo responsabilidadnan. Y no solamente ba faya y bo no a cumpli cu nada, pero awor aki ta bay asina leu cu mi ta haya cu mester pone Minister Ursula Arends personalmente responsabel pa tur decisionnan cu tin a base di e veredicto di huez. Pueblo un por sigui paga, Patrick Speed. Pueblo un por sigui paga cu si mañan atro na cumpra. Tin otro documentonan cu bos tin nan dami, ojalá bos tin e oportunidad pa bo mustra pueblo, pasobra nos a haya tur cos ta drenta nos postbus, nan ta bisa wow, e ta yega electronisch, caminda cu shenti no shenti sesenta mil florin cada bintinuebe dia desde december ta worde paga na loke nan ta yama augmentation, bio augmentation, ke men cu bo ta tira un cos den den e planta pa e stop e hole, pasobra Amsterdam Manor tin cas contra nos. Tur hende ta bisa bo cu ta un fraude, un corupcion total. Pasobra e bio augmentation no ta funciona den un lugar cu ta rebolbe. Ke men cu e machi kico e e planta ta haci? E ta drei e awa te ora e purifique esaki. Ke men ora bo tira e bio augmentation kinan den dje, bo ta lesa riba bo google e unda cu ta e ta bisa bo cu ta pa lugarnan cu tin still water. Bo ta tira den un pos, bo ta tira den den un dam, bo ta tira den lugarnan cu e por e por e por traha riba e bacterianan, no riba un coco ta drei. Conte un rato, 160 mil be ultimo cinco lunanan aki ta bay. Ken ta para responsabel p'e? Nos no ta para un rato ketu, nos tur ta papia riba, aha, e tin problematica, awa ta wòrdu tirá. El a kosta nos kaba kasi un mion florin. Tin un veredicto awor ku ta bisa ku, Minister Ursula Arends, si bo no kumpli ku loke hues a duna òrdu, bo ta bai kumsa paga komo gobièrnu un mion i piko segun mi kada bia ku nan ku nan ku nan ku nan no kumpli ku loke hues ta bisa i si bo pasa ta un desastre tin pa bo. Ken ta para responsabel? Tempu di Lito Fanelli nos a pone e minister responsabel ku tabata minister Eddie Briesen nan a bin clear e off despues den parlamento nan nan a limpi'e. Te te cuando nos ta sigui na Aruba ku un mandatario por tuma un desishon ku ta perhudiká e pais aki nan i niun hende no ta pone responsabel. Señor Ursel Arends ku tur respet no a cumpli den ningun di su cartera. Y awor aki no solamente que no ta cumpli manera mi a bisa, awor e ta bay costa pais Aruba, e ta costando pais Aruba pa motibo di no ta tumando decision y e desastre cu ta bay esta worde haci na e momentonan aki. No tin ningun solucion. Mi pregunta ta, e rapport ta bisa e tempo ey nos mester percura pa tin loke nan ta yama un sanitary landfill. Patrick, Pat, Speed, unda nos ta tirando baterianan na Aruba? Unda nos ta tirando tur e quimiconan na Aruba? Ki nos ta hasiendo ku tur e azetanan akinan na Aruba? Di di tur e garashinan, di tur e restaurantnan. Ki nos ta hasiendo ku tur e produktonan aki? Nos ta dera nan dame na Seriteishi? Nos ta tirando nan somewhere ku niun hende no sa? Pasobra e minister a bisa ku dump ta será. Ke men nos ta kanando atras i mi punto ta ku awor ke a yega na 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 e diskushon ku no solamente tin desaster na dump, ba sera dump, ba gaña sera dump, pasobra dump ta sera kaba ta aktua mi sera aktua i nos a krea doshen dump rònt di Aruba. Bo tin desaster na tres RWZI, un ku tabata funshoná bon esun di San Nicolas ta na wèrki awor aki nanan, pasobra maten un politico bis'é y ta corecto, na San Nicolas bo ta cana den caya awor aki nan holó ta bin ariba no no di azeta di di refineria manera antes, tambe tabata sosodé, pero awor ta holó di riol cu holó di desperdicio di hende ta sali tur caminda na San Nicolas, bo ta overburning e e sistema, e planta na San Nicolas y mientras tanto bo no tin un solucion pa Parkietenbos ni tampoco pa esun di Bubali. Bo úniko solushon ku bo tin, anto ami ta puntra mi mes, unda industria a keda pa para e minister aki riba e lokuranan di bai kobra turista riba tur loke nan haya nan haya falta di plaka p'e? Mi ta bole puntra, mi ta bole bisa i mi ta pone pa e parlamentario hasi pregunta. Si bo a haya 84 mion florin ku bo no tabata haña desde aña pasá pa e aña aki, pasobra turismo ta bai bon, Nos tin un bon base, nos tin un ata sui generis, nos tin expertonan cu ta manehe, danki Dios, cu nan no a touch cu nan y nan a keda haci un bon trabou. Bo por a cobra 84 miyon bou luz di bela. Unda e placa bay? Dicon e placa bo bay p'e planta di purificacion? Mi ta puntra mi mes, Parlamento ta puntra, dicon di 60 pa 200 miyon? Mi ta puntra mi mes ken ta bai paga e consecuencia ora Amsterdam Manor y no Amsterdam Manor so, so como cu tur e bisiñanan e ban, tur e condominionan, tur a uni na mesa awo, ta bisando mesun cos, tene mi por bende mi condominium. Paso ki ora ku mi tin un hende ku ke kumpra un lugá den mi condominium, den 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 mi apartament, nan ta yega na e lugá nan ta haya holó, kore nan ta kore bai. E lamá ku tin banda di Amsterdam Meander nan no tin niun hende, niun turista ta bai riba e beach ei, pasobra e ta hole un desastre. E minister aki mester retirá, e mester bai. E mester bai i e mester wòrdu poni personalmente responsabel pa loke ta tumando lugá, pasobra ya kaba ta desishonnan di dje ku ta pone nos kaminda nos ta na e momentonan aki. E desishon di si haya un but mañan na nivel di miyones ta di dje, ta su responsabilidat. E plaka ku a wòrdu gastá te ora ki nanan pa bio augmentation ku no ta sirbi, ku no ta ku no ta yudando den nada pero ku ta kostando ya kaba un miyon den sinku luna di tempu, yu hende ta para un rato ketu, niun parlamentario no ta hasi pregunta riba e konan aki. Ta plaka di pueblo ku ta bai. Anto ora mi ta puntra mi mes, kiko e gobièrnu, kiko e minister ta warda pa sosodé promé ku e tuma un desishon di bisa bo sa ke mi ta inkapas, ami no tabata por, mi ta baha, mi ta permití un otro hende bin hasi e implementashon di rapòrtnan ku ya kaba tei. E koki ta desastroso, e konsekuensia pa nos turismo, un ratu pasá mi a bis'el i p'esei mi a bisa semper nos ta traha rapòrtnan pa pa bo sa te kon leu bo por bai. Kon hopi e lastike pa rèk pa loke ta trata turismo, paso ora e kibra, bon por drech'é mas. Ora Aruba wòrdu konsiderá tende, ami no ta bai Aruba mas paso tin diesinku otro destinashon ku mi ta haña un mihó produkto pa e plaka karo ku nan ta kobra mi na Aruba. Nos ta tene hotèlnan gaba tòg, awor ke a sali rapòrt di ata, trinta i piko por shento RevPAR a subi kompará ku promé ku ku pandemia. Anteor ei. Kiko bo partisipashon ta pa drecha e pais akinanan, pa yuda den un problematika ku nos tin? I esei ta loke nos kier denunsiá un biaha mas awe. Mi ta spera e atenshon di Parlamento pasobra no por kontinuá den e direkshon aki ku ta djis pasó ta plaka di pueblo nos ta malgast'é i us'é den desperdisio asina ku no tin un maneho efisiente p'e. Abo tin un solushon? E solushon ta fásil, mi ta bis'é awe atrobe, incinerator. No tin otro solucion, tur rapport. Señor Jossy Laclé como di ex directeur di web na aña diesnuebe nobenta i shete segun mi nobenta i ocho a traha un rapport e tempo e caba ta bisa cu un incinerator ta e solucion pa Aruba. Awe DOW un saki e rapport, un ta bisa e hendenan, pero DOW a a a bisa e minister un aña pasa caba tende E kantidat di sushi ku nos ta operando via incinerator chikitu ku tin e nan awor aki nanan ta tres biaha mas hopi ku loke nos a duna e destaho p'ele. Bo ta bai kima e mashin? Ba kim'é, nan a kim'é aña pasá. Pero desde desèmber e mashin ta drechá i nan no por us'é pasobra tabata falta un hende fregá. DOW a pidi gobièrnu pa kumpra dos incinerator mas pa atendé djis ku e asuntu di medical waste, karkas ku tipo di kos. E solushon t'ei. Solushon t'ei, e plaka t'ei. Kon bo ta solushoná e problema di tin un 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 como ta yama e cos ey un un sanitary landfill pa bo por cuminsa haci na un manera drechi maneho di bo desperdicio di sushi ta pi pasa un ley cu ta na parlamento awe cu tin cinco aña y mey para na parlamento cu ta e ley di Selimar. Selimar nunca mester a bay un surchange van betaling. Dia cu un dje comerciantenan aki ke lanta un caso contra gobierno of ke cuminsa un investigacion, Patrick rapport di Grant Thornton a wòrdu skondí ku a sali na binti binti. Niun parlamentario no hasi un pregunta riba dje. Te awe e rapport t'ei. Rapport di Grant Thornton ta bisa ku desde inisio di Selimar te na su final, dus te ku 2019 ora ama baha komo minister, pasobra ama pidié pa investigá. No promé, no, no promé kuminsó, pero kumi dama den gobièrnunan a keda debe Selimar 72 mion florin na landsbijdrage ku nunka a wòrdu pasá pa Selimar. Kon bo por a purba hinka Selimar den un surseance van betaling, perhudiká tur e komersiantenan ku bai yega na un deal, pasobra surseance van betaling mi ta bin deal ku bo, mi debe bo doshen mil, mi ta den surseance van betaling, ey, laga mi paga bo ochenta mil so. Seta ta. Engañosamente, pasobra e rapòrt di Grant Thornton ta tei, pero niun no sa ke. Mi punto ta atrobe, kua parlamentario ta hasiendo pregunta? Ken ta papiando riba e konan aki? Unda oposishon ta? Unda e oposishon bieu ta? Unda e oposishon nobo ta? Unda e generashon nobo ku ta, no, nos ta papiando riba kosnan ku kon nos ta tira mustra dedo den direkshon di otro. E solushon, mi ta bolbe bisa bo atrobe, un incinerator. Tur parti di mundu den momentonan aki bo tin diferente tipo di incinerator, por ta esun ku ami a pensa riba dje sinku aña, seis aña pasá ya ta outdated, por ta bo mester bai ku un sistema nobo, pero no tin otro forma. Bo tin ku bai kima sushi, nos ta un isla ku nèt no ta produsí sufisiente sushi pa bo hasi negoshi kuné, pero tambe nos ta un isla ku no tin nèt ménos ku bo por atendé di un otro forma kuné. Bo mester un kombinashon di un sanitary landfill. N'e momento ku bo pasa e lei di Selimar, ku komunidat den su totalidat ta paga pa servisio di rekohé sushi akinan na Aruba, gobièrnu e ora ta spar diesshete mion florin pa aña. Ku diesshete mion florin nos ta pone un sanitary landfill Ultimo moderno akinan na Aruba pa atende ku tur e problematika ei i bo mester kuminsá e proseso pa tin un incinerator di di ku ta kima energia, ku ta produsí energia pa bo por bende e energia aki ku web i bo ta kobra naturalmente e tipping fee. I p'esei e tempu ei e diskushon a bira grandi asta sierto momento entre entre gobièrnu, mi persona ku ku un kompania ku ta rekohé sushi tambe akinan na Aruba i ta prosesá sushi. Pasobra e tempu ei e diskushon tabata den e lei di Selimar. Pa bo por tin un incinerator, pa un hende kier bin inberti pa bo un build, own, operate cu ta cu ta eficiente p'ele, cu ta cubri su gastonan, bo mester bisa como pais tende e sushi cu ta wordo produci na mi pais ta di mi, Land Aruba, y ami ta bay mand'e p'e compania aki. N'e momento cu bo split'e, bo no sa mas ki pa haci. E discusion e tempo ey tabata a bisa, no, tende, E sushinan ku ami ta rekohé, ami ta hiba hiba nan Colombia, mi ta bai bendé na Colombia, mi ta bai produsí samènt, mi ta bai produsí energia. Kiko a pasa? A firma MOU e tempu ei, yen di kos, kontrakt ta kla. Un aña despues Colombia bisa tende, yu hende hiba sushi mi lugá mas. Meskos ku tur parti mundu ta birando. Awe nos ta sinku aña mas leu, ni un barí, ku ora container di sushi, ni un barí di sushi a wòrdu eksportá for di Aruba, pero e problema a keda serka nos kinan i nos ta kreando un Time bomb na Seru Teishi, kaminda tur eksperto ta ta bisa ku ta entra dos aña i mei, tres aña maksimum bo tin kapasidat di sushinan, awe nos ta bayendo pa sinku aña, seis aña ku nos ta yengando sushi. Nos no ta imaginando nos mes e time bomb ku nos ta kreando na na Seru Teishi. Parkietenbos, nada un wòrdu hasí mas ke dump i nos tin tres planta di RWZI ku tur ta bayendo down the drain na e momentunan aki, kostando e pais ki. Kostando e pueblo, no e pais, e pueblo e ta kostando plaka, kasonan ta wòrdu pèrdí den korte, pueblo tin ku bai paga pa e mal maneho ku tin hiba. Tur gobièrnu, último diesinku añanan, tabata sa kaba ku sierto momento mester hasi algu ku RWZI tambe na Bubali, pasobra e kantidat di kamber a bira enormemente grandi. El a wòrdu hasi, e rapòrt ta kla, e konseho tabata kla. Plaka ta tin, pasobra haya 84 mion chis di e 3%. Bo por a resolvé si bo tabata kier a resolvé e problematica di e RWZI. Y lamentablemente nos no ta mir'é y e consecuencianan financiero cu ta bin y e consecuencianan pa cu nos economia, nos turismo, si nos keda hinca man cada bia den cartera di e turista pa saca placa, pa saca placa, saca placa pa nos ineficiencia di por goberna e pais, ta bay crea problema. Gobierno mester admiti, Evelyn a bisa den un entrevista cu e por bin cu mas medida riba e pueblo. Bo no por. No, e meta no tin espacio. E medida ku nan a bin kuné, ta, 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 nan ta tin hopi medida kaba. I, i bo wak ku nan a bin un surplus di kuantu miyon pa nan keda bon na kara ku Hulanda. Ke men, i esun ku ta paga e plaka i un ta niun pais rònt nos. Ta nos pueblo ta den su sako e plaka i ta sali pa nan gaba ku nan tin un surplus i ta medidanan pisá ku e ku e pueblo ta kehando di for nan. I awor ki ki kara nan ta bin pone medida riba e pueblo? No por. Awor nan ke mete riba e turista. Pero nos ta. Por nan tin surplus, pero nan tin plaka pa Speed, mi, mi ta komprondé. I, i, i e ta duidelijk ku ta esei ta loke ta hasiendo. Nan sa ku no por saka mas plaka for dje pueblo. Pueblo ta hòrká, mi ke men, gasolin, awa, koriente, komustibels, gasto di bida, kosto di bida ta haltísimo. Penshonadonan no por biba, ta yora, ta sufri. Tin un rapòrt ku ta bisa ku den kada kuatro penshonado tin un ku ta biba den pobresa. Ruman, nos ta papiando e ora di un den cada cuatro pensionado na Aruba ta biba den pobresa. No tin placa pa pone cuminda riba su mesa. Bo por puntra señor Ivo Valdez. Un den cada cuatro. Y si bo tin 28 mil na Aruba, conta ta cuanto di miles di pensionado bo tin cu por pone un pida pan pa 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 nan por mata nan hamber, pa nan por come Den e kaso aki ariba mesa pasobra nan no tin e entrada ku nan tin. Awor aki ki nos ta hasi? Nos ta bai kumsa mete den nos turismo. I ami mi kritika awe ta unda AHATA ta? Unda ATIA ta? Unda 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 komersiantenan uní ta? Unda tur esnan ku ta biba i kome dje bolo aki ku ta turismo di 92 por shento? Pasobra imagina bo nos mata atrobe e galiña ku ta pone webi oro. Nos tur ta diskutí pa no bin mas hotel. Bunita no ta bin mas hotel. Aki dos aña dos aña i mei e ultimo kambernan a wòrdu traha. Kon nos ta sigui krese ekonomikamente despues? Ta si nos tin un turismo i un produkto ku ta na su lugá. Pero si bo ta chikando e turista, sakando di las un sèn for di djele, ruman, dia turista disidí ku tene Aruba ta un destinashon demasiado karu, nos no ta haña e plaka pa e balor ku nos ta pagando. Bai punta bo me Awor kuantu. aki, ku otro palabra, bo tin ku bai paga kuantu? 35 dòler ku pone? 35 dòler i matende ku. Un a kuminsá 20 kinan promé, despues la na kaminda mi ta kere nan oument'é 35 dòler. 35 dòler. 35. Ah, 30. Awor a bira 35, awor nan ke oumentá e. 35 anto ke men esei ta bo Environmental yabi, level. bo yabi pa bo tenta Aruba, pasobra bo mester pag'é adelantá òf Korekto. seta idea via bo ID card. Pero ora kambien ke den bo. Environmental levy. Levy, bo ta pag'é den bo na hotel. Ah, na hotel? Ke nan ta pone un suma vast na hotel. Si, pero e ora e Airbnb nan. Tambe lo Pero tin ku mi. paga. Tambe lo tin ku paga mi ta kere. Bo tin bai kambia lei, pero e ora mi ta punta e restaurantnan ku tambe tin konsumo grandi di wc, di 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 ki ti pasa ku nan? Pero, pero, meneer Odiber, skucha mi, nos tin un problema, no solamente e awa, pasobra nos tin un par di hotel ta bai habri, no? Awor aki as we speak, mi sa haciendo imagennan di nan, meneer Delorme, bo ta ei? Ok, tin video di Keito. Sí. Awor nos chavo ta papia ku awa ku sa stroom bai mas kaminda. Wel, nos tin imagen na Keito kaminda ku awa ku nunka yega e banda i no tin yobida ta yegando e banda. Wor e kos? Di unda e awa aki ta biniendo? Gobierno ta na altura, Minister Ursula Arends bo ta na altura, DOW bo ta na altura di e kos aki. Ton, botella ton ta afó atrobe. Mira awa aki ta bayendo akinan. So, nan di ku ta abo ta bai tuma over. Segun bo bo comp utilities, pero prome ku bo tuma e over mi ke kumsa bo tira un bista. Esaki ta na Keito, algo ku nunka a sosode. Awa kai? No. Awa kai Sammy? No. Ok. Koriente ta bai, pero awa no ta kai. Pero bo por mira esaki ta e preokupashon ku ta reina awor aki den e área di Keito. Pero Speed, esaki bo por wak. Awor tur esun ku ta bai lama? Sí, sí. Tur esun ku ta matando. Ayer a yama mi, mi ta bezig ku mi mama, nos ta komiendo di mama. Nan ta yama mi, Speed, bai tira un bista. E awa mi di, sí, nan ta tur dia. Awa ta bai lama konstant for di banda di balfa di e. Kome ku E sin wòrdu prosesá. Sin wòrdu prosesá. Piskanan ku ta e fo ku nos ta kome. E koralnan ku tin. Desastre kos e ta. Un desaster. I ainda falta, loke mi ke bin bèk ta, hotèlnan pa habri. Falta hotèlnan pa habri. Ke men e koki i no ta un hotel. Ta varios hotel, par di shen kamber. Imagina bo kon mas pisá e problema aki ta bira. Full riba e strip di Eagle Beach, Eagle te ku Palm Beach, e bandanan, tin varios hotel ku mester bai habri, condominium. Tur ta bai habri. Ke men e problema di Airways Haiti ta hopi grandi i i no ta einan so. Nos tin un problema ta bai bin tambe ku e demanda di koriente. Pasobra pa mi ku nos no por bai produsí sufisiente koriente pa bai entregá na e hotelnan aki. Ora ku nan tur por usa. Un rato pasá Patrick a papia riba environmental levy. Nan a kambia idea riba nos krítika atrobe. Bo ta kòrda pasobra Ursula a bisa ku e lei ta bayendo parlamento kaba. Nan ta bai kobra na entrada, nan ta bai kobra dies dòler segun mi pa Directie Luchtvaart, diesinko dòler pa pa RWZT. Kla e koki ta ta. Si no a sali pafó i krítika nos no a par'é. Awor nan a inventá environmental levy. Ora e turista e for haya sa ku bo ta engañ'é. Pasobra kiko ta un environmental levy? Un environmental levy ta un suma ku bo ta kobra, manera mi a bisa un rato pasá, pa bo krea sostenibilidat pa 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 e medio ambiente di Aruba. No pa bo no eksak no pa bo inbertí den bo gastunan operashonal. Esaki ta meskos ku produsí koriente, awa, meskos e ta pa produsí pa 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 bo limpia bo bo grey water, bo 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 awa preto. N'e momento ku e turista haña sa, manera ku Speed a menshoná rato pasá, ku bo ke bai kobr'é 35 dòler, bai un famia kuatro, sinku hende, 170 dòler, pasobra abo ta inkapas na bo pais pa manehá bo sushi, bo awa preto, anto bo ta bin kobra ami bou di e kapa di environmental? Mi ke ben, haló, unda, unda, unda nos instansianan di turismo ta? Unda AHATA ta? Despensá mi, unda ATIA ta? Atrobe mi ta bolbe puntra, unda, unda komersiantenan uní ta? Ta pasobra e biaha i mi ta kritiko pasobra ami si ta wak futuro, mi ta wak e turismo ku nos a lucha bringa pa trese kaminda ke ta, ami ke wete aki sinku aña a wòrdu destruí i por ta ta pasobra no ta AHA ta tin ku pag'é òf no ta ATIA no tin ku pag'é a otro turista, tur hende ta keto, nos ta laga e turista bai pag'é te ora ku e turista bisa te aki mi a yega mi no ta paga mas. Pa e produkto ku mi ta hayando, pa e balor ku mi ta hayando pa bin Aruba. I esei ta loke mi ta alertá. Meskos ku nos a sali afó dos tres luna pasá. Pa mi, i bo ta puntra mi otmar, pero i ora kon? Kon? E kon ta ku nos a kobra kaba. 84 mion florin aña pasá ta promé aña nan a introdusí e kambio, e aña aki nan a kobr'é. 84 mion. Na kiko el a bai? Yama minister finansia den, yama minister presidente, yama yama minister turismo. Unda e plaka a bai? 84 mion. Na kiko el a bai? Na paga debe? Pasobra bo a yega fásilmente, ku tur rèspèt, poko di mi a tende, den mi historia polítiko ta promé biaha mi a tende ku un negosiashon di indexering a bai Fafap. Fafap. Anto no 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 3%, 4%, manera 12 ta 15% den one shot. Pa bo tin un trankilidat, anto obra bo no ta invertí den loke ta asina importante pa e komunidat aki i ku tin un konsekuensia atrobe mi ta bolbe bisa pa nos turismo. Atrobe mi ta bisa unda instansianan ta. Pa mi bo ta bisa mi, ey, ken tin ku paga p'e? Esun ku ta us'é tòg. Den e kaso ki 70% ta hotèlnan, ta nan ta usa e planta di Bubali, hotèl tin ku pag'é. Hotèl hink'é den su tarifa di di kamber, e paga belasting riba dje. Pasobra awor aki e ta pafó di dje, no ta paga belasting riba dje tampoko, ben mi tin problema no. Hink'é den kalke levy, hink'é den kalke tax, tanten ku ami no tin ku subi mi prijs di kamber p'esei. Mi ke subi e prijs si. Na kabi gaba atrobe 17% kuantu aña pa aña 30% di di RevPAR ta subi, ADR ta subi, pero nan no ke hink'é den e prijs pasobra den e prijs ta nan tin ku pag'é. Anto ora mi ta puntra mi mes, Do it center. Ku tambe tin hopi hende, sientos, miles di hende ta bai pa pa luna den lugar, nan ta fia baño, ken ta paga p'e? Bo ta komprende ki mi ta bisando? Ke men, fundamentalmente no tin un maneho, no tin un plan. Si djis saka, bati un rato, rapòrtnan ku tin i nos hasi e kon manera mester ta, e mesun diskushon ku mi a hiba sinku aña pasá, Si e ley cu ta na parlamento, segun mi ta den tweede ronde caba, segun mi ta casta vota, so nan falta pa vota p'e. Pasobra e tempo ey tabatin un politico cu no kier a vota, un parlamentario a sali for di partido mep e tempo ey pasobra e por haya, e por a deal cu e presion mas, y djey tabatin un parlamentario cu di si bo no cani mi, mi ta cani bo, si bo no pasa mi ley di cannabis, ami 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 ta pasa bo ley di Celimar. Juist. Pero bo ta mirando mescos caba. Y awor aki ta mescos. Nos a mira guera ta sigui mescos den den parlamento. Pero shonan, a yega un momento cu, ey, nos mester pone con aki riba mesa. Ami ke weta gremionan bin hunto, mi ke opinion bin dilanti pa nos bisa den esaki ta e miho pa futuro di pais Aruba. Nos ta hungando cu e galiña cu ta pone webi oro pa nos tur akinan na Aruba. Na mi mi ultimo tres minuto por menos bai Otmar, kita bo opinion riba e ley di matrimonio di medio sexo y cu a pega na dies dies? Pa pa cuminsa, pa mi e ta un descualificacion totalmente di parlamento, pasobra e ta e ta e ta e ta mustra e inmadurez cu nos tin den un sistema democratico cu parlamento mester tin e cohon pa tuma decision y aki facilmente ta un wega Ta un wega wòrdu hunga, nan tabata sa ku ta kina e ta bai kaba tambe. E ta bai kaba na dies dies, ke koki ta wòrdu wantá. Patrick, m'a para p'e ocho aña pasá, m'a bisa kaba, i awe mi opinion no a kambia tòl. Mi no ta di akuerdo ku e diskushon ku nan ke parker e asuntu aki kada biaha na religion ariba djele, pasobra mi ta un katóliko, ta bishitá misa tur fin di siman. Mi ta keda un katóliko, pero esei no ta kita ku mi ta respetá e derecho konstitushonal ku kada hende ku ta biba riba e pida baranka aki tin. Nos artíkulo un, no shete, ocho ni nuebe, nos artíkulo un ta bisa ku bo no ta diskriminá niun hende a base di ni di su religion, ni di su kolor polítiko, ni di su preferensianan ke tin seksual den e kaso aki. Anteori mi ta bisa si gremionan. Den e kaso aki di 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 religion ta sinti ku nan no ke asept'é, anto ora bo ta sera bo porta i misa pa e tipo di matrimonionan aki, bo ta sera bo porta i misa pa esnan ku ke bishita bo, ku bo ta bisa no atende, abo ta kasá, bo ke ka, mi no ta mi no ta risibí bo, mi no ta akseptá bo den mi misa. Ta keda na nan e ora. Pero bo no por imponé riba un komunidat kiko i ken ta namorá na ken, i den e kaso aki loke bo ta hasiendo ta duna e derecho ku kada un hende tin den kaso ku nan ke forma un famia huntu. E ta sosodiendo anyways. Mi ta bai Boneiru, mi ta kasa, mi ta bin Aruba. Mi ta bai Hulanda, mi ta kasa, mi ta bin Aruba. Mi ta kasá na Aruba, nan ta registr'é tambe, pero mi tin derecho. Pasobra e pareha, e úniko kos ku e lei ki lo a resolbé ta pa e haña un derecho. 30 aña nan ta kasá ku otro, nan a traha un kas, nan a hasi un negoshi huntu, un a muri, e tin e mesun derecho ku kalke pareha, ku su pareha e ora ta heredero, ta tum'é, e tin ku paga belasting di overdracht, etsetera, etsetera, pasobra e ta parti di su herensia, kon ku bo ke yam'é. E derechonan di dje. I si nos keda pegá den tempu, loke mi ta bisa tambe, awe nos tin un promé minister ku ta un señora. Pasobra 80 aña pasá na Aruba, Hende muhé no ta tin mas vota. Ta pensando si un monumento pariba aki 18 mart ku ta puro hende hòmber ta riba dje. Pasobra bo e hende muhé no ta tin derechi vota. Awor kiko bo ta bisa? Nos mester a keda pegá den tempu? Nos mester ta ku awe nos no por tin parlamentario hende muhé? Nos mes ta pegá den tempu ku hende di kolor no mag di vota, ku den parlamento hendenan ku ta di kolor no tabatin mag awe ta den parlamento di Aruba. E ta e derecho ku kada un persona tin ku ta kambia ku tempu. I den e kaso aki e diskushon no ta kiko e ta hasi ku mi religion, e diskushon ta kiko ta mi derecho konstitushonal. Òf nos tin ku bai Staten, anto bisa nos ta kambia nos konstitushon. E artíkulo un ei nos ta bai kambi'é. Nos ta bai bisa ku sí tin espasio pa bo por hasi sierto diskriminashon. Awor polítikamente e. No, e poli, esei ta doló. Pasobra awor ki, ta komo ta sigui? Te ainda nos no sa kiko, ami no ta gusta keda men mei. Abo duna bo opinion, bo a bisa kiko bo ta pensa, kiko lo bo vota si bo ta den parlamento of kiko bo ta ko. Punto. Mike Eman tambe a bisa. Pero te ainda mi no sa kiko Evelyn ta. Mi tampoco no scuché. No, eh, no. El keda Mi no scuché. Ta keda men mei, ta wara sentencia, wara kiko. No, mi ke, mi ke, p'esei mi ta bisa mi coleganan, bo tin ku fors'é puntr'é. Bo ta pro, bo ta contra. Prome ku sentencia mester, e koe bo wòrdu puntrá. Prome ku sentencia mester puntr'é, bo ta voor of bo ta contra. Correcto. I no keda drai. Ja. Pasobra ora e pueblo sa, uno, uno Pero awor aki entre Raiz ku mep bo tin un problema fundamental. No, no, no ke esaki so. E ultimo shete lunanan un matrimonio normal un ta sobrevivi. No, Bou di tur e presion ku e gobierno aki ta i e no ta bai drecha tampoko. Kon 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 e forma di papia ku otro ta bai kambia ora aki trinta dia of aki sesenta dia hues na Hulanda disidi kiko ta bai pasa? Pasobra nan ta warda, nan ta warda pa hues disidi manera spita kabi bisa. Pero kon bo ta kambia e manera ku bo a ekspresá di mi den e matrimonio? Misha ta bisa ku ora den un ora di votamento den aña parlamentario nobo e no ta vota pa e hòmber bira presidente di parlamento mas. Edgar Vrolijk. Mene ora despues e hòmber ta bira vota kontra e e ko di di mesun sekso ku a ta pone mucha yora den parlamento. Ja. E ta wòrdu konsolá etcetera. E nan bo ta wak ku E ta bira manera un guera nan ku nan, meskos meskos ku Dowers a vota kontra, e e meneer Manzoor a sali bisa ku den un den un si un dia mester forma gobièrnu ku avp e no ta bai sostené pa Dowers bira minister di hustisia. Tipo konan ei ta esei ta loke nos ta hayando awor aki den parlamento. No, i atrobe e politica nobo a bira mes un politica di menasa. Claro. Ta kimi shi bo djawo caba ta bisa kico bo no ta bay haci den futuro, laki haci den futuro. Ke men, e, e, esunnan cu ta pretende di ta politica nobo, ta practicando e politica di mas antiguo cu tin. I e politica di antiguo ta di mustra dedo riba otro. Si abo no haci, ami no ta haci. Ma cambia duna un ehempel un rato pasa toch? Awe nos no tin henter e problematica di, di desperdicio di sushi regla akinan na Aruba, pasobra un parlamentario disdi cu si bo no pasa mi ley, mi no ta pasa di bo. Esei a sosodé na 2019. I e mesun kos ta sosodé awe, nos no ta siña di dje. Tur e polítikonan ku ta papia ku nan ta nobo, ku nan ta era nobo, pensamentu nobo, weta kiko ta sosodiendo awor akinan den parlamento. I e ta lamentabel. I e ta sosodé den tur partido. Den partido avp tambe ta tin diferensia. Tabatin dos parlamentario ku a vota na fabor. I e resto i e vota i e resto a vota kontra. Den partido mep mesun kos. Dikon? Pasobra tur hende ta pensa riba nan benefisio. Siendo cu pa mi, den Parlamento e discusion mester ta a base di bo Constitucion, a base di bo regla. Mi ta bole bisa, e discusion ariba e materia aki ta defini den bo Constitucion. Si bo no ta di acuerdo cune, ban cambia Constitucion anto. Pero bo ta ta lider di partido rato, Nelo di Ber su anochi of su mañan a duna su opinion riba red social y si mi si mi lesa tussen de regels loke Nelo di Ber ta bisa ta cu Ke lei aki e partijhierarchie a muri tambe. Paso avp a vota pa su cuenta, mep a vota pa su cuenta y e ta bisa asina bo ta kibra un partido. E partido por tin discusion interno pisa, abo ta abo ta bay links ami ta bay rechts, pero na final ora di vota nos mester vota pa partido, vota pa un solo meta. Awoki bo no tin esey. El a bisa cu mas leu, pasobra berdad lei ta bisa bo ta vota pa bo consenshi, pero e ta bisa como ex lider si no tabata pa partido, Abo no ta riba lista pa nan por a scoge bo. Ke men abo debe partido. Partido debe su votadornan. E votadornan ta vota pa avp, pa mep of pa cualkier partido, pais, Claro. basa riba boso pensamento, boso ideologia. Si abo, por ehempel, mi ta kere esaki la tira e pa seti direct, si abo ta den mep y bo ta sinti cu mep no ta na fabor di matrimonio di mesun sexo, abo tin cu bandona mep. Ma esey ta contesta? Pero bo no por bai vota kontra. Un politico cu ta respeta su mes, mi ta, mi, mi, mi por comprende e spirito di loke señor Nel Oduber ta trece dilanti, Pero si bo ta respetá bo mes e ora, bo tin ku trek bo konklushonnan tòg? I Pero ora ta señora bisa bo. Seti Yarzagaray, señor Mike de Meza i señor Benny Sievinger mester a trek nan konklushon. I bisa tende, ami no a respetá e disiplina di partido. Spita kabi bisa señor Mike Eman a bisa duidelijk e ta kontra e lei. Sin embargo señor Mike de Meza ku señor Sievinger a bisa su lider di partido tende esei ta bo opinion, ami ta pensa diferente. Anteor un politico cu ta respeta su mes. Den e palabranan di señor Nel Oduber, e politico, e parlamentario mester haci loke señor Do Nascimento a haci, loke señora Daphne Lejuez den pasado a haci, loke Gerlin Cruz a haci, bisa tende, ami ta respeta mi mes, mi no por haña mi mas den e partido. Pasobra mi no por scucha un parlamentario bisa, y tin dos cu a bis'é, tende, den mi famia tal, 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 tal cos, pero despues tur mi coleganan ta bay contra mi tog. Anto ora mi prinsipio. Ma ripará ku dependé e situashon awendia, dependé kiko e tema ta, e ora nan ta kuminsá bisa bo ku no, bo tin ku vota segun bo konsenshi. Pero no ta normal. Pero e konsenshi ta kaba ora e reunion kaba? E no ta normal. Pasobra. Pero e pregunta ta, bo konsenshi ta terminá una bes ku e martiu bati òf bo konsenshi ta sigui despues dje Ya tambe? den un otro tema nan ta bini bia, nan e ora ta vota sali stèm pa parlamento. Mi ke men, den un diskushon asina aki, segun ami den un partido, kaminda ku mi no. Mi ke mester un diskushon di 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 ku nos ta kambia un but di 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 bintisingu florin pa sinkuenta florin. Den momento ku mi ta usa asta mi famia pa defendé mi posishon, despues ku e reunion kaba spit, mi konsenshi ta keda e mesun konsenshi tòg? Òf e ora mi a lubidá anto e ora mi ta bai bèk na disiplina di partido? Anto mi a lubidá riba mi konsenshi, mi a lubidá riba mi prinsipio? Atrobe ta keda na kada un pa husga esunnan ku ta representá nan den parlamento. Pero pa un parlamento. Den un den un estado di derecho democratico no por vocifera nan mes y yega na un decision. Anto ta bay laga huez sinta den stoel awor aki nan di politico, pasobra esey ta loke bo ta haciendo. Bo ta lagando un huez bay tuma decision pa abo, pa abo por bay pa abo por bay despues eyfonan bay campaña bisa no, no ta ami. Otro a tuma e decision pa mi. Anto e ora bo tin cu bano. E ora, e ora, e ora, e ora, e ora bo, bo merece hay un voto di, di, di esunnan cu bo ta representa pa bisa tende esaki ta direccion, esaki ta nos constitucion, aki ta camina ma verwagt cu bo ta bay contesta. Bo, bo opinion ta diferente, awel trek bo conclusion dame. Pero mep no por cambia mas, dus di nuebe voto, shete y mei a vota No, contra. tur por cambia, no? Esey, esey, esey ta e reglamento van de orde di Staten. P'esey e reunion supos si worde yama bek, Pero un awoki, biaha mas. pero awoki shete y mei a vota contra e ley. Nan por cambia na opinion. Den siguiente, den siguiente. Sí, sí, sí. Den next reunion. Nan bay nan bay lobby otro. Lobby Pero otro, si sí. bin e, pa si e reunion y no tuma lugar prome cu e casatie, y casatie bisa pareha di mismo sexo por casa, mep no por claim nada, pasobra abo ta contra. Abo ta contra. Abo ta out. Abo ta contra. Sí. Sí, asina ta. Asina ta. Pero, pero abo e, e, y, y despues si sali mescos, e ori, e ori, Sali mescos. Empatá, ruman. E por bolbe empatá i segun Ah, si, e, ami ah, e di reglamento van Staten. orde bisa e ora ku bo ta seponer e e reunion ki kompleto i mester bin un lei nobo e ora parlamento. Ah, dis kambi'é. Ke men un kuestion bo ta por yama un di tres reunion. Ta te te un di dos biaha bo por yama e reunion pa wak si tin kambio Segun mi bo pensamentonan. i no mester trata e reunion di nobo, votashon so. Votashon so, Si. votashon so. Pero bo por bai un di tres. Ke men e ora ei praktikamente lei ta muri nan, anto e ora initiatiefnemer of whatever tin ku bin kuné di nobo. I nos tur sa e wega politico toch? Nos ta bay laga huez dicidi. Esey mes. Esey ta loke E reunion por worde yama dia 30 y por worde E ta buscando un culpabel y e ke usa e culpabel como huez. Pero atrobe, Sentencia. wak, ami, ami, atrobe mi no ta huzga niun hende, mi ta bolbe bisa tur hende tin nan mesun opinion, meskos ku ami ta vosfera di, mi ta respeta dame di tur, pero na final di dia democracia ta e mayoria. Anto si e mari, e mayoria no ke yega na tuma un decision, anto e ora mi ta bolbe bisa pakiko bo ta biba e ora den un democracia? Si loke bo ta bai hasi ta laga un hues bai disdi pa bo kiko ta pasa ku un lei den bo pais. Praktikamente bo ta dunando e señal ku tende mi no mester un parlamento e ora. Sierto momento bo ta bisa tende i i i i atrobe mi ke kritika niun hende pero ami nunka no lo pasa den mi kabes tampoko pa mi keda sin vota. Kon bo por keda sin vota? Kon bo por bisa despues di dies aña ku e diskushon ki ta andando Bo por bisa te no, pero e cosa mi n'cabi pens'é ainda. Kico mi di vota? No por. Pa mi, pa mi ba, ba inrespetá e institucion cu yama Parlamento cu tin cu tuma un decision y e tarea numero un di bo Parlamento ta pa na un forma legislativo bo protehá bo constitucion y bo ley y bo reglanan cu bo tin den bo pais. Y den e caso aki Parlamento a faya den haci esaki. I lamentablemente ki bo ta hasi? Bo ta duna espasio ora pa polarisashon sigui den nos komunidat i atrobe mi ta bisa, si e parlamentarionan, e politikonan di bèrdat ke ta sinsero ku e komunidat, anto e ora bo tin ku habi diskushon ariba bo konstitushon. Bo ta bisa tende ami no ta para pa e konstitushon ei, e ta balido mas, e ta konta mas. Anto e ora awe nos no por ta tin un prome minister hende muhé, nos no por ta tin hendenan di kolor ku ta vota, nos no por tin hendenan hende muhé ku ta vota, etcetera, etcetera, etcetera. Mundu ta desaroyá su mes. Ma hay un crítica anda bisa mi, sí, pero Otmar, pero e next ta cu na school nan ta bay cambia curriculum, anto den 45 minuut nan ta bay duna les e ora over di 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 LGBT cu homo etcetera. Patrick cuanto abo tin yu? Cuanto ora pa dia bo yu ta riba Facebook cu riba Google cu henter dia otro hende ta educando via computer cu laptop cu cu telefon, iPad riba e tematica aki. Anto awor bo tin miedu ku si na skol òf nò, ta bai kambia curriculum si òf nò. Te kon leu ku mi sa, si un curriculum wòrdu kambiá kontra e boluntat di pueblo, esun ku ta responsabel e curriculum ku Minister di Onderwijs, su kabes ta wòrdu bulá tòg? Ta p'esei bo ta biba den un estado demokratiko. I lamentablemente, ta manera un kos ku nos ta preferá di tene e pueblo abou, tene el e bobo, purba skonde patras di religion, purba skonde, ami ta bolbe bisa atrobe, Otmar Oduber ta katóliko, Semper mi tabata ta, mi ta kere mas ku nunka den Dios, den tur loke mi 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 a pasa den, pero tambe mi ta kere den derecho konstitushonal i ta dos kos ku ta wòrdu separá, bo lei ku ta goberná bo pais i bo lei di Dios ku ta esun ku abo ta disidí kon bo ta ehersé, kon bo ta kere den bo Dios i kon bo ta alabá bo Señor. Ta dos kos totalmente separá. Otmar, danki pa bo presensia awe serka nos den studio pa asina bo trese bo Banda di medaya riba asuntunan aki di RWZI, dump, i tambe nos a probechá pa un trabo riba e último desaroyonan polítiko relashoná ku e reunion di parlamento di siman pasá, den kual e reunion ku mester a bira e tratamentu di e lei pa permití matrimonio di meun sekso a empatá na dies ora ku partido mep a vota kontra, partido avp a vota kibrá, dus mitá mitá mitá, dos tres, i e partidonan mas chikitu di oposishon tur tabata na fabor, ku eksepshon di Ryson Santos ku tambe tabata kontra. Anto e ora e lei a keda dies dies, e no a pasa, e lei mester bin un bes mas den parlamento solamente pa votashon pa kibra e empate ku nan ta bai yam'é. Nos no sa, e presidente a bisa anochi e tin 30 dia pa yam'é, e nos sa ku promé ku 31 di mei no tin un fecha pa pa kasashon, tin hopi hende ta bruhá. E desishon no ta ku dia 31 di mei tin un sentensia. E e korte di kasashon a bisa promé ku 31 di mei. Por ta awe ta, por ta mañan, por ta siman, dus promé ku 31 di mei lo tin un desishon riba e asuntu aki di kasashon. I e ora nos lo por haña mas informashon. Dor di tur polítiko ta skonde tras di sai di huesnan. Esei ta pasa. Anto pero nos no por permití esei. Nos ta kòrda ken ta di esnan ku ta for, ken ta di esnan ku ta kontra. I ken ta kobarde ka keda sin vota, pasobra esei ta un koe kobardia bo a hasi. Bo buurvrouw keda sin vota pasobra e ke ta bon ku Dios i ku diabel. Den politica e no ta funciona asina, e no ta funciona asina. Bo a demostra ku bo no tin karakter i bo no tin hues i lomba, komo tal bo no por ta un parlamentario. Pasobra parlamentario tin ora mester tuma decisionnan ku kisas no ta popular, kisas bo no ta bai gana voto, pero bo ta tuma decision ku ta korekto. Pero hopi bia e parlamentario, e hopi yo, nan un aña leu for elekshon, nan ta bai tuma desishonnan ku ta sexy so, desishonnan ku ta ok ku pueblo. Pasobra ki bo tuma awor por tin konsekuensia polítiko. Anto nan tin miedu di esei. P'esei ke men ku bo no ta sirbi, ku bo no ta bon. Bo mester asina bon den parlamento i komo minister ku bo mester por wanta un sla. Pero si bo ta bo ta nèt nèt, bo sa bo ta mal pará, e lei ta bai yuda bo. Pero si bo vota for òf kontra bo ta mal pará kaba. Bo no ta bai bira bon den un aña ku ta resta. Pero. Laga nos ban mira kon e desaroyonan ta sigui den politica aki na Oranjestad, Aruba. Mientras tanto shownan, nos no caba ainda. Ta ya caba, cuanto or tin aki brother? 12 minuut pasa di dos or, ke men nos tin un rato mas pa bai cu bosnan. Y mi kier a djis corda bo rato cu awor aki bo por tambe por logra yega na e panelnan solar y spar ariba coriente y naturalmente financia. Awor aki ta bay tin un tin un mega sale, un mega garage sale pa luna di mei. E ta un stock limita, un stock limita y ta trata aki un prijs tambe, un cash price, un un cash price cu ta. E ta 18495 florin. Kiko e ta inkluí? E ta inkluí instalashon di e panelnan solar, DTI keuring i asta un down payment di 2500 florin. I si bo ke, e resto di e bedrag por wòrdu finansiá pa bo tin bo panelnan solar instalá riba bo dak di kas òf bo dak di negoshi, ya, òf bo carport òf bo garashi, kon ku bo ke. First come, first go! No perde oportunidad aki. E ta un bon regalo pa bo mes, pa bo hogar. Yama puntra na e rebendedornan, laga nan lo traha un afsprak ku bo persona i lo duna bo mas splikashon ariba e plan finansiero. Tambe hasta nan ta bende pool pump tambe ku ta traha ariba panelnan solar. E pump di e pool ta traha riba panelnan solar tambe. E number di telefon, skucha aki, skibié, 699 37 70, 699 37 70, e ta un mega garage sale di Ecosun Aruba. 15 aña di garantia y E bo ta haya e kos kompleto instalá. I nos por ser un deal pa bo, kaminda bo ta haya 50% cash i otronan finansiá. Bo por paga den tres aña, kuater aña. Por ehèmpel, den kuater aña bo ta paga 308 florin pa luna. I un total di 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 of seis aña, seis aña, 308 florin. Bo ta hasi bo transfer trankil. Esaki ta un ganga ku tin awor aki di Ecoson. Tuma kontakto ku nan, 699 37 70. Tambe Aruba, kordando bo ku ta bai tin e World Cup Sports Contact MMA. E ta bai dia 18, 19, 20 i 21 di yüni. Tur disiplina na nivel amateur, kickboxing, Muay Thai, K-one i MMA. Ta den Centro Deportivo Betico Croes di ocho or di mainta pa ocho or di anochi. Tambe dia 22 di yüni, pone fecha aki bon, lo tin un boxeo profesional ku dies pelea den Harbor Arena. Lo tin un pelea pa titulo Panamericano i e main event Lo ta pa título mundial entre un americano contra un argentino. Lo tin boxdor local tambe ariba e fight card. Ke men esaki ta bay ta organisa pa Global Boxing Federation cu base na Europa hunto cu Racha di Boxeo Aruba. E evento ta carga e nomber Global Boxing Federation World Cup 2024. Ke men pa bo sa cu e. E ku dia 18 pa 21 lo tin boxeo amateur, Muay Thai, kickboxing i K-one den Centro Deportivo Betico Croes i dia 22 tin un gala di boxeo di profesionalnan ku pelea pa titulo Panamericano i titulo Mundial. Esaki lo ta bai ta den Harbor Arena e pelea aki ta bai ta. Bo sa prepara bo. Shona bo ta bai biaha, bo ke bai Bogotá, bo ke bai dal un keiru i konosé e dies pueblonan pafó di Bogotá, Colombia? Awèl ata bo chèns awo. Kuminsá reservá e siudatnan ku bo por bai i ora bo nan por finansiá bo tambe. Bo por finansiá via Facilito Cash, ta ofresé e finansiamentu tambe. 699 09 70, 699 09 70, 592 5069, 592 5069 ta e number di telefon pa bo kuminsá reservá pa bo bai un tour di 11 di yüli pa 18 di yüli aya na Bogotá ku guia i tur kos. Shownan tambe mi ker a bisa bo ku Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon. 588 4259 pa nan bin instalá tur kos pa bo. I no solamente instalá, ker a bisa bo tambe ku nan ta awor ki tin un medical, un sistema, un panel ku ta aktivá tambe pa solamente 80 florin pa luna bo ta pone tur kos. I bo tin bo alarma i tur bo kosnan di seguridat bou kontrol na bo kas i pa negoshi tambe nan ta hasié. Island Finance ta finansiá awor aki te ku 30,000 florin pa abo hayi hasi bo soño bira realidat. Esei ta ku nada mas i nada ménos Island Finance. Bai na un di e branchnan. Oxi Plus, Oxi Plus awor aki na Botica Santa Cruz shownan. Mi kier a bisa bo ku awor aki Oxi Plus, bo ta haya bo Oxi Plus na Botica Santa Cruz extra sample. Bo ta bai buska di bo na Botica Santa Cruz. Bo Oxi Plus ku ta bon pa kuida bo bista, sirkulashon di sanger, kon hasta bo bo suku e ta bon. E ta un e kuater kapsula pa dia ta laga bo biba salu salud. P'esei na Botica Santa Cruz siman aki bo ta bai bo ta haya extra sample ora bo kumpra bo paki di Oxi Plus. Bai buska di bo awo. E Aruba tambe mi kier a bisa bo mesora ku E mi kier a corda bo tambe awor aki e cu tin peliculanan, ya bo sa, peliculanan nobo aya na Gloria IMAX Cinema. Bay wak bo pelicula, pasobra awor aki tin e Kingdom of the Planet of the Apes. Bon pelicula pa bo wak. Immaculate tambe y tambe bo tin esun di Garfield tambe cu bo por wak mi mi a mire segun mi ta ayera ta ayera no anteyera mi a wak e pelicula aki y bay mire hiba e yunan hiba bo yunan bay wak e peliculanan aki por ehempel esun di Kingdom of the Planet of the of the Planet Planet of the Apes y tambe Garfield bay hiba nan hiba e muchanan abo tambe como adulto bo mira esun di Garfield tambe. Dushi pelicula, sinti nan trankil, come bo popcorn, bo bo nacho be cheese y mira bo pelicula na Gloria. Y di mes, sali come tambe eyname na Gloria, bo PF Chang, bo Olive Garden, bo Lettuce Eat, bo ta bay bo Starbucks for tren pan, hendenan ta sinti nan, traha, dal nan coffee, nan te, come algo y traha cu wifi, tin mesa, tin stoel, un dushi lugar bo por bishita y pasa ratonan inolvidabel. E Stay and Play tambe t'ey pa e muchanan por hunga bay gol. Esei ta ku den Gloria. I kòrda riba Gloria Market, ku tambe tin un lugá, manera un supermarket ku tur kos ku abo tin mester, konan di kalidat, pa un regalo pa un hende, pa bo mes, etsetera, nan tine pa bo. Kooiman, si bo bai na Kooiman, bo por kuminsá for di shete ora mainta ta shòp tur loke ta material di palo pa karpinteria, òf paden tambe nan ta habrí kabo ku klabo, Pa bo wak bo modelonan di baño nobo ku bo ke instalá, tur esei bou dje un dak. I esei ta na Kooiman, ku tin tur kos pa bo traha un bunita hardin tambe. Pasa na Kooiman awe, tur tipo di dje Kooiman tin tambe pa bo. Bin Kooiman awe di shete ora di mainta te ku shete ora di anochi, nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Primito Pest Control te raton matadó. Flit paden, flit pafó. Ya bo sa. Nan ta, nan tin un goki un kopa kore ku fruminga no. Fruminga ta kome bo matanan, hermano, e koki ta spesial. Bo meta spuit, bo ta kubre bòter na na Primito aya na Dakota i kla bo ta. Esei ta ku Primito Pest Control. I kòrda tambe ku Dental Solution awor aki tin un trabou fini pa tur hende ku tin su dentadura nechi nechi nechi. P'esei mi ta bisa bo, bai bishita Dental Solution i nan t'ei pa bo pa yuda bo ku ponementu di djente, implante, hasi un bonita trabou ku bo djentenan, laga bo djentenan blanko blanko, bonita trabou. Un klinika dental di mas moderno na Aruba, esei ta di Dental Solution. Yama nan 5 Ocho, of cinco, perdon, cinco ocho cinco, 32 55 y nan ta kla pa atende ku bo. E restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo ta haya um, Café de Plaza na Seaport, bo ta haya Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport, bo ta haya tambe eh, Ke Pasa ki nan mes den Wilhelminastraat y tambe bo ta haya, si bo kier, tambe haya na e Money Hotel, bo ta haya Fishes and More, bo ta haya Salt and Pepper. Si bo ta desea, bo por bishita tambe Hadicurari, Mumba. Nan tin desayuno, nan tin lunch, nan tin dinner, nan tin ambiente tambe den e area di hotel. P'esei bai bishita e restaurantnan di Wine and Dine i kome dushi. Airtec tin bo airco pa bo. Airconan nobo bo ta buskando, bai buska di bo na Airtec. E ta keda na Curiestraat dos. Number di telefon sinku ocho tres nuebe nuebe kuater kuater. Nos ta deliver e airco pa bo y bo ta paga ora ku e airco yega serka bo. Apex ta na Barcadera. Kora bon. Apex ta na Barcadera y nan ta warda riba abo pa asina bo buska bo cement empaketa na Aruba fresco fresco, bloki, pavers, klinkers, santo. Tur tur esaki bo ta haya aya na Apex y nos ta bin entrega bo tambe. Post Aruba NV ta corda bo riba e-post, e-post, si, e-post, shop online cu e-post. Unda cu ta bo bo shop online y unda cu ta nan ta bin deliver loke cu bo a cumpra. Esey ta y corda cu Post Aruba NV tin un servicio di courier y bode. pa bo kompania, servisio korporativo. Tuma kontakto ku nan awe na 592 0804. Blossoms, Ayera Blossoms tabata yen yen pa lunch i pa dinner. Mamanan felis ku nan yunan. Tur tabata presente na Blossoms, nan a bai kome sabroso e kuminda ya ku nan tabata tin. Tur hende a pasa bon, nos tur a pasa bon i a kome bon tambe. 586 3388, bin ku bo grupo, sinta na e mesa e tempeyaki i laga nan kushna pa bo. Ya bo sam sam ku nan. Ayera asta mi mama a kibra webo ora di di kushnamentu, pasobra e tambe a join e komementu ayera. Di mama. Un seis sinku e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, kòrda bon ta nan bo tin ku yama pa nan bin dokumentá e aksidente pa tur informashon yega mesora na e seguro i e proseso pa drecha bo outo kana rápido tambe. Danki na un seis sinku di forenses. A to Z. Roof and Home Restorations, Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi ta pasa awa, e ta zona, e ta ronka etc. Yam'e dòkternan di drecha dak. A to Z, 741 48 dies, 741 48 dies Ta e number di e telefon pa nan drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. Nos ta kita dak, pone dak, drecha dak, tur kos ku tin di aber ku dak. Atco Heavy Equipment ta kla pa transportá bo container di un lugá pa otro. Tambe Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné. Office Systems Aruba, e kas di sit om des, e stul ku ta kuida bo lomba si bo ke sinta oranan largo na bo desk trahando, siguiendo enfoke, etc. Sin ku den futuro bo lomba ta wòrdu afektá, awèl e ora bo tin ku bai Office Systems Aruba. Nan ta warda riba abo. Tambe mi kere akorda bo ariba Nagico. Ora bo sigurá bo vehíkulo na Nagico, nan tei pa bo ora ku algu sosodé. Tambe bo por sigurá bo propiedat. Bo por sigurá un seguro di bida i tambe un seguro di entiero. Tur kos bou djun dak, Nagico ta warda bo. CarQuest tin tur loke abo mester pa service bo auto. Bo mester tapijt pa auto, wiper pa auto, bombillo, pito pa auto. Tur e konan pa bo hasi bo auto limpi. CarQuest ta warda bo na Piedra Plat. Bin seka nos pa nos yuda bo. Fast Ticket and Branch. Nan number di telefon ta 583 5353 y nan tei pa bo pa bende bo un ticket pa bo bay biaha. Bo ta bay biaha? Awel, pasa cerca nan, nan tin un tremendo servicio. E ta keda net pariba di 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 Wendy's Boulevard of pabou di Digicel Boulevard. Eynan e ta situa. Ecogas ta bende bo boter di gas. Bo boter di gas chikito ta di Ecogas. Tuma kontakto ku nan, pasa serka nan na Tanki Flip òf na San Nicolas patras di ex planta di refresko i nan ta yuda bo mesora pa saka e boter bashí pone boter yen pa bo na momento ku bo kaba di paga. Esei ta Ecogas. I kampion ku tambe ta habrí i ta warda bo ke mochi di jampou, mochi di pargo, mochi di mulato, Mochi di tuna y tambe mochi di picuda tambe tin y dorao. Tur esey tin na Campeon. No move pasobra nos un caba ainda, tende? Keda ey mes. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Aruba, Den luna di juli, vakansi grandi, Expiritours hunto cu Facilito ta hiba bo Colombia. Sí, bishita varios ciudad pafó di Bogotá pa asina disfruta di naturalesa y tambe aventura, bishitando entre otro Guatavita, Ráquira, Tabio, Teño, Tequendama, Villa de Leyva, Zipaquirá y hopi mas. Lo tin diferente actividad cu transporte inclui, desayuno inclui y diferente evento, entre otro un welcome party cu DJ, un closing party cu DJ y hopi mas. E fechanan exacto lo ta djaweps 11 di juli pa djaweps 18 di juli. Nos lo ta bulando buelo directo pa Bogota y cu transporte lo move pa e diferente ciudadnan. E estadia lo ta kompartí den dos siudat, tantu un hotèl kampestre den Guatavita i tambe un hotèl moderno den Chia. Tuma kontakto ku Expiritours pa mas informashon pa asina bo tambe ta parti di e tremendo trip aki pa Colombia. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Luna di locura, ban cas cu ne, Lotto cinco mi ta bay gane. Cumpra dos set di number haña un loco gratis. Luna ki ta loco loco, cu Lotto cinco bo pa bo ganele. Loco loco, ay cu ticket gratis bo por hañele. Ay ta luna di locura, Lotto cinco, cumpra dos haña un gratis. Cu Lotto cinco, ban pura. Te luna aki, loco loco nos ta gané. Ay ta luna di locura, cu Lotto cinco. Pa mas informacion bishita nos pagina social. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Ta un bendicion pa yega un edad mas avansa, pero tin biaha, cas por sinti bashi, sernan keri of mascota por bay laga nos y nos famia no semper tin oportunidad di comparti cu nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí, òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Hopi aña caba mi ta sufri di dolor di lomba, pero danki na e producto aki mi por bisa cu mi no tin niun dolor mas. Mi tin hopi energia y mi ta sinti mi saludabel. Mi por bisa cu el a cambia mi bida y mi ta sigur e lo cambia esun di bo tambe. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, pavers, cu bo por yena un diesinku yar of un binti yar completo, e baki ta completamente gratis! Dis yama Mister Bucket na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete, Mister Bucket ta pasa controla si tur cos ta ok y nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na sinku nuebe kuater tres shete sinku shete y Mister Bucket ta e mas cerca di bo! A bira dos or mas 32 minuut, manera ku un rato pasá Otmar Oduber trese padilanti den su krítika. E ta menshoná ku Parlamento, pero tambe e organisashonnan AHATA, ATIA, Komersiantenan Uní, tur ta keto riba e desaroyonan di RWZI. De fakto esei no ta bèrdat, sí. Tisa Lasort di AHATA den siman kaba a komentá na nos riba e desaroyonan i kon preokupá e sektor di turismo i di hòtèl ta pa ku e último e último informashon ku ta saliendo kasonan den korte i e no kumplimentu di gobièrnu i di minister Ursula Arends pa keda kla ku un solushon pa RWZI. Nos ta di akuerdo ku tin un urgensia klaro pa solushoná e problema di RWZI, vooral na Bubali Plas, unda ku tin un un risiko hopi grandi nèt den e zona unda nos hotelnan ta, unda e turistanan ta pasa tempu, unda nos lokalnan tambe ta landa na nos beachnan. E tin un risiko hopi grandi, dus nos ta di akuerdo ku esaki ta un solushon urgente. Pero di otro banda, ora un solushon, ora mester bin ku un solushon, e mester ta un solushon korekto tambe, no solamente un solushon lihé. I nos por agregá ku esaki no ta un solushon lihé, pasobra ta un problema di dékadas kaba ku nos gobièrnunan a neglishá e problema aki di e RWZI. Anto awor nos ta den un urgensia ku mester kore bin ku un solushon. E ora si ta bai bisa si gobièrnu a disidí ku en bes di hasi un impuesto na e residentenan i e kompanianan lokal, inkluyendo e hotèlnan ku ta usa e awa, i ku ta manda volumen di awa e yora na e planta di RWZI ku awor no tin e sufisiente kapasidat. E yora e gobièrnu a disidí en bes di esei pa hasi un impuesto pa e turistanan. E yora si esei ta nan desishon, e yora nos a bai wak kiko ta e opshonnan pa e diferente impuestonan ku por hasi pa e turistanan. Nos no ta di akuerdo ku e impuesto ku a skohe pa hasi ku ta environmental levy. E motibu ku nos ta no ta di akuerdo kuné ta ku environmental levy ta un impuesto ku bo ta pone èkstra riba bo preis di kamber. Dus ei ta konta pa vacation rental, lojementen i e ta konta pa pa hotel i by the way pa timeshare tambe. Timeshare ta pag'é pa siman, hotel i lojementen, dus vacation rental ta pag'é pa anochi. I loke ta pasa ku ora bo ta agregá riba e preis di anochi ta e no ta algu i ora ku bo por kita, e no ta un persentahe. Dus si un dia. Dos kos ta pasando. Si un dia bo mester baha bo preis di hotel pasobra e demanda di turismo ta baha, pasobra e preisnan di hotel i vacation rental por kambia di dia pa dia. Dus depende di demanda ku tin efo di turista. Bo por baha bo preis di hotel pero bo no por baha un impuesto. Bo no por baha un impuesto ku ta djes dos dòler pa dia, esei ta keda vast. Dus e no ta duna bo e fleksibilidat ei i klaro esei kremen ku bo ta impaktando e kompania, bo mester nan mester baha nan prijs pa por acomoda e e impuesto. Pero nos problema di mas grandi cu e impuesto aki ta cu no ta tur hende ta pag'e den e industria di turismo. Dus bo ta implementando un impuesto unda nos sa cu un gran cantidad, mayoria di e companianan of e casnan cu ta haci vacation rental no ta paga e impuesto aki. Anto y ora loke ta pasa ta atrobe bo ta bo ta introduci un impuesto cu ta pone full e peso riba e e kantidat di kompanianan mas mas chikito ku si ta kumpli ku lei, anto bo ta duna mas insentiva na esnan ku no ta kumpli ku lei, ku no ta paga impuesto pa sigui keda sin paga impuesto. Dus bo ta enkurashando e ekonomia informal, esei mester ta algu ku ku un gobièrnu no ta enkurashá, ku e gobièrnu mester purba juist pa kontrolá. Dus esei ta e motibu di mas grandi ku nos ta bisa mihó pa introdusí un impuesto ku bo ta sigur ku di ora si bo ta bai pone un impuesto na turista ku bo ta sigur ku tur turista ta paga e ora i si bo ta introdusí un impuesto ku tur hende ta paga e ora e impuesto mes por ta mas chikito tambe pasobra bo no tin nodi di balansi'é di un manera ku esunun ku ta paga ta ménos p'esei nan mester paga mas. I un fase transitorio ta na su lugar. Kalke impuesto ku introdusí, espesialmente ora bo mester introdusí un impuesto na un kliente, den e kaso aki na un turista, mester duna un fase transitorio pa bo por informá e turista ku e èkstra gasto aki ta biniendo. Bo no por, bo, e turistanan aki a book nan, a book nan vakansi kaba òf bo tin gruponan grandi ku a book e gruponan kaba i nan tin un budget, anto bo ta introdusí un gasto èkstra ku no no a informá nan dia ku nan a book. Dus ku kada impuesto ku bo ta bai hisa eigenlijk mester duna un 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 trans un transishon, pero nos ta ripará ultimo tempo ku ku gobièrnu ta falta di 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 ofresé esei. Gobièrnu ta bisa ku nan a dialogá ku pueblo, a mi ta imaginá a dialogá ku AHATA riba e tema aki? Gobièrnu mes no. Nos tabata tin vários kombersashon ku Utilities NV, ku ta e kompania bou ken e NV nobo lo kai ku ta bai tuma over e responsabilidat di tur e riolering i RWZI plantanan. Dus nos ta tin algun kombersashon ku nan di e tipo di proposishonnan, kon nan ta mira e gastonan di e responsabilidat nobo aki. Nos ta tin ku un minister, e minister di naturalesa, nos ta tin algun kombersashon ku a papia di e tipo di konan ku nan ta planeando. Pero nunka a haña muchu detaye di kiko ta e gastu. gastonan total di di e operashon aki pa por pa por tin un bon bista di kiko pakiko mester un impuesto i pakiko mester un impuesto di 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 tanto kantidat pasobra si bo kont'é e ta hopi miyones pa aña ku e impuesto aki lo introdusí. Dus nos no a haña ful informashon pero ta tin kombersashon ku algun hende. Lo nos a apresiá klaro si por ta tin kombersashon mas amplio inkluyendo ku minister di infrastruktura ku al final DOE ta kai bou di infrastruktura aktualmente. Lokual ta e sektor hotelero ta sinti ku por keda karga mas impuesto, medida, kambionan ku ta hasi ku kisas e ora bo ta pensa ku sa e isla ta keda kompetitivo. Paso otro islanan tambe ta competiendo pa haña turista. Anto na final bo ta sinti ori ku por ta aire en bes di bin Aruba, sa, laga nos bai Kòrsou, laga nos bai Boneiru. Paso e prijs anto kisas un pokito mas abou ku e ori ta pone ku kisas Aruba ta pèrdè su edge competitivo. Sí, mi ta kere ta hopi fácil dor di ku Aruba tin un historia ku nos ta basta eksitoso den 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 turismo i nos a bounce back hopi lihé desde pandemia. Binti 23 ta ta un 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 otro aña grandi pa turismo. Anto dor di esei mi ta kere ta hopi fácil pa nos polítikonan pensa ku esaki ta algu ku semper lo ta fácil. Pero ta hopi trabou e ta tuma, e ta hopi añas di trabou, hopi aña di invershon, hopi aña di merkadeo, hopi aña di trabou duro di e miles di hende ku ta traha den e industria di turismo ku a krea un bon reputashon pa Aruba, ku a krea ku e turistanan kier bin Aruba. Pero esei no ke men ku e reputashon ei no ta frágil. I mi ta kere loke ta importante ta ku ora ku nos ta hisa gasto pa e turista bo mester kòrda si den otro banda nos a hisa e balor tambe ku loke e turista ta risibí pa loke e ta paga. Dus loke nos mester realisá ta ku mester esei ke men ku mester keda invertí tambe den e den e industria di turismo. Dus si bo ta bai hasi e e Aruba mas karo pa e turista kiko bo ta hasi di otro banda pa ta sigur ku loke Aruba ta ofresé na e turista ta keda di e mihó kalidat. Anto esei ke men bo mester duna un bon servisio, esei ke men nos mester solushon pa e e eskases di trahadó ku tin por ehèmpel, pasobra no por por duna servisio sin trahadó i mester duna por ehèmpel e un insentiva pa invertí, pa bo por keda invertí i i i krese bo produkto, hasi bo produkto mas bunita, di mas kalidat. Mayoria di investment incentives a wordo kita desde den e ultimo cambionan di impuesto. Kimen esei mester, si bo ta bay hisa e prijs pa turista, yora tambe introduci algun incentiva pa inversionistanan keda inverti den e producto turistico cu nos tin di ofrece. Esei pues ta Tisa Lasort, kende ta e director di AHATA, papia riba e tema aki. Ta bisa boso kico, bo bo saca so, bo ta duna nada. Kimen. Y nan ta mira cu tin urgencia, gobierno no ta capaz pa keda cla cu un decision urgente, dus mester mira con con ta bay si, si minister Ursula Arends a bisa e no por, anto kisas bo mester hala un banda pa un otro hende cu si ta capaz pa haci'e, pa haci'e, pero no se por keda man cruza mas pasobra segun mi nos a cinco pa diesdos of nos a cinco pa seis diesdos caba. Entre otro, e cinco pa diesdos a pasa caba ruman. Mientras tanto. Shona, awe nos ke felicita Mike de Meza, parlamentario, ex ministro, ta di fiesta. Así ay hoy. Pan e casá pon riba Facebook aba. Así ay hoy. Amen, un pabien, un pabien na Mike de Meza, e trit, ta den parlamento mi ta kere mas oro. Ya bo sa. Kora trit Misha tambe, kora trit e e e, como yama aki? E e Edgar Vrolijk tambe ke un trit di bo, amen, no lubida. Um, un keo ke drenta wori tambe ta ta ku Nan a tuma nota, esaki ta bai pa Serlimar. Shownan, nos amigonan di Serlimar, bosonan, nan ta bisa ku bosonan a bai buska baki sushi grandi, boso a sali for di e área di Palm Beach, den e área di Palm Beach pa bou ya, banda di, mi sa si ta Palm Beach Plaza òf ta un lugá ei banda, bosonan a sali for dje nan, boso a bin ariba ku e trùk, sushi, anto nèt bosonan mester duna e ehèmpel, anto yen di sushi ta kai riba kaminda, djeinan te ku Banda di nan laga boso nan a perde boso banda di Harbor Arena ta of ta banda no nan a perde boso banda di nan a perde boso banda di ING Fatum Guardian Group. De retorno di Sun Plaza. Einan ta kere nan boso koi Watty Vos Boulevard y einan a perde boso pero tur e ruta mientras ku boso ta kore sushi ta bula. Un lona no. Un komo un kopa un net pa tap'e. Net. Y ami sa kiko a pasa, pero comprende si cu bosnan no ta dunando un bon ehempel of e chauffeur ca bay Palm Beach pa busca baki, nan ta bisa cu ta di Serlimar, Serlimar, bo no a haci bo trabao manera mester ta, pasobra bo laga hopi sushi riba ruta, anto ken ta e pike? Bo ta comprende? Abos net bosnan mester duna e ehempel. Esey ta un keho cu a drenta. Tambe mi kier a bisa bosnan cu. E Evelyn Wever Croes a papia tambe, of ban esaki prome, den area di di Klip, ok, Van der Laan, Bilderdijkstraat, George Madurostraat, ban di biblioteka, area di biblioteka, etcetera. Tin un ladron ta kana, tin un ladron ta kana e banda ta buska manera di habri porta di autonan den ora di marduga, buska kos di hòrta. E tin un rugtas tambe, pero zoom e pa un ratu pa nan mir'é manera mester ta. Wak si bo por hasi un tiki mas grandi, nos amigo Alá, pa nan wak si nos ta rekonosé asta e kèts. Hasi un tiki mas, ey bo ta, bon trabou. Anto akinan bo por mira mas o ménos ken e persona ta. Si bo sa, bo konosé, wèl e ora ei yama polis òf kon, yama uno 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 kuater uno, esaki ta e gai ku ta kanando rònt den e área di Klip, Bilderdijkstraat, Vondellaan, George Madurostraat, den e zona e bandanan. Anto e ta buska kopa hòrta, ta kana fula porta di outo etcetera, buskando kopa hòrta. Esaki te varios kamera di seguridat tin e gai ki bon bon grabá pa bo tin un bista mas o menos. I Evelyn Wever Croes a duna un entrevista i den e entrevista el a trese algun komentario ku a kai den masha maltera, entre otro seka trahadónan ku tabata traha ku Weima etcetera. I nos a reakshon tambe di hendenan ku ta bisa un rato Weima no a sera paskal. Weima ta habrí. So segun Evelyn Weima a sera i esei no ta e kaso. Weima ta habrí ketu bai pero i bo mester den den e proseso nunka e ta keda sin menshoná Mike Eman den kada kos ku e menshoná. Stim'é hopi. E ta stim'é hopi i. Spey Doina stim'é mas. Anto e ta bisa ku niun hende no bin pa keda, ku asta Weima bai i den esei e duna ehèmpel ku ta Mike Eman so ta keda i Mike Eman no ke bai, e so ke keda einan, e ke bai laga kambia partido, kambia liderazgo. Awèl, laga mi bisa bo señora Evelyn Wever Croes, bai chèk ku Nelo di Bè, el a bai dos temporada di gobernashon. Ke men ocho aña i promé ke esei el a bai ocho aña tambe segun mi. Korekto? Den koalishon. Klaro. Ke men pa bo tin un bisa señora. Kuater biaha minister presidente. Kuater biaha minister presidente. Anto bo tin un doló pero bo ta papia pa papia. Bo mea bai dos kaba aki. Bo mea bai dos. Ke men no ke men ku e e paso Eigenlijk nan ta bisa ku aparentemente Dangui di Berlo a hasi sierto ekspreshonnan en kuanto liderazgo. Sí, ke ta kla p'e. E ta kla p'e. Anto Evelyn bisa e no ta kla pa bai. E ta bai un elekshon mas. Klaro, nan kabi strika ainda. Efectivamente, ainda falta basta pa strika. Ora bo hoga bo ta hoga den plaka, señora. Hoga. Bo ta bai. Si pueblo na bo sosten, no? Sí. Pero laga nos skucha un rato su komentario i despues tambe nos tin un reakshon di Mike Eman riba e asuntu aki. Ku bo tin ku bai, bo tin ku bai. No man'é e oponente polítiko señor Eman ku no ta bai, ni kiko no ta man'é Weima lo bin pa keda ta bai. Asta Weima bai. Esei ta un deklarashon ku a kai den masha mal tera. Sí. Asta Weima bai. Señora, bo tin pa manda Aruba? Pero Weima mes pone un komentario, no? Weima mes komentá, bisa nan ta habrí di djaluna pa djadumingo, ki tal ora pa tal ora, nan no será. Mi no sa kiko Minister President ke men ku Weima bai, Weima no a bai. Men Weima tei i. Esun ku a informa, a informa bo malu. El a muda pa patras, mester a hür dilanti, pero no ku tin un problema ku Weima a sera. Weima tei ke Dubai. I relashoná ku esaki, Mike Eman tambe a reakshoná riba e asuntu aki di, mi ke sa no ta esei no? Esei te? Oke. Eman Weima, si, ban. Ok, laga nos skucha un rato kiko tabata e reakshon di Mike Eman riba e asuntu aki. Lokual mi tin ku bisa señora Evelyn Wever Croes ta ku nos no ta wak ningun empatia di su banda, ningun afekshon pa nos grandinan otro ku e sako di papa. Einan so tin afekshon, pero afekshon pa e grandinan, pa nan nesesidatnan nos no ta wak. Nos no por biba kaminda ku ta wak únikamente e interes di algun, pero mester wak e interes di henter e komunidat aki i p'esei mi ta ei, pasobra ku n'e momentonan aki Aruba ta sinti e nesesidat di un vos pa representá esnan di mas vulnerabel den nos komunidat i no e sako di ningun hende, pero di henter e komunidat aki. I lo mi t'ei pa kada uno por konosé felisidat atrobe den un lucha Sin tregua, te n'e momento cu tin un cambio cu Aruba por respira atrobe un aire di felicidad den e comunidad aki y p'esey e compromiso te final. E compromiso te final. Esey ta loke Mike Eman a trece dilanti. Pascal, ainda mi tin un parti mas ki nana, pasobra tin un celebracion di mama tambe. Y Mike Eman a bay ta hiba un ambiente diferente hunto cu Judy Padu Lampe. Nan a bay hiba un serenata, musica y y tabata un dia di celebracion dia di mama. Evelyn a coge su caminda, el a bay Cairo y shop na Merca. Claro. Pero. Placa tin hende pa gast'é mester. Imagina bo, imagina bo. Anto, por laga nos scucha un rato con a bay ki ambiente cu tabata tin di dia di mama. Caminda Mike y Mana pasa na diferente cas di nos grandinan pa haci un bishita. Bon dia na nos mamanan. Mama ta bote fuerte. Awe nos ta kinanan na Coliseo West hunto compañando Mike Eman pero tambe especial dunando atencion na e grandenan, e mamanan pero tambe e enfermeronan cu ta haci un trabao incansabel cuidando esnan cu ta kedando aki denan. E ta un placer no solamente pa por desea e mamanan un feliz dia di mama, pero tambe comparti un bon rato cu nan y comparti un rato cu e enfermeronan cu ta duna amor y compasion na hende grandenan aki. Feliz dia di enfermeria. Feliz dia di mama. Ki dia lo mi ten honor di cariciá bo cu mi amor y sinti bo dulzura. Amigonan, awe cu hopi placer nos ta aki na na cas di nos grandinan. Nos a cuminsa na San Nicolas, nos a bay Sabaneta na Maristella, awor nos ta na Paviljoen den compania di dos gran artista, Fichi Lampe di Padu, yu di Padu, y Victor, gran artista tambe conoci, hunto cu un cantidad di voluntarionan, hunto cu mi esposa Doina, nos a bishita nos grandinan pa duna nan un serenata, expresa nos amor, pasobra nos sa cu riba e dia aki ta e momento husto pa nos duna nos mamanan e sentimientonan cu nos ta comparti cu nan di stimacion y aprecio pa tur locual nos mamanan ta nifica pa nos. Y tur mamanan di Aruba na cas scuchando nos, un abrazo, hopi bendicion, hopi felicidad y spera cu awe tur boso yunan, tur boso famianan a brasa boso, mescos cu nos a logra di brasa tur nos grandinan, nos mamanan grandi den e cas di nos grandinan. Danki Aruba, danki pa a sintonisa tambe e momento aki cu nos a comparti cu nos grandinan. Danki tambe na tur cu a coopera cu nos. Y e hobennan aki. Asina ki e ambiente a bai den dia di mama ku Mike Eman i kandidatonan ku tabata di bishita na kas di nos grandinan pa asina trese un serenata tambe pa nan. Bonita serenata. Na San Nicolas Doormanstraat. Doormanstraat y nan tambe tin un situacion un poco fastioso caminda nan ta sinti cu awoki areanan cu ta pasadanan turistico a bira un dump. Nos colega Leo German tabata den e area, el a bay haci un cobertura pa mira e situacion ey banda y e kehonan cu ta drentando cerca di parti di e habitantenan. At the moment we are at the Doormanstraat, close to the police station and the Pepsi Cola, ex Pepsi Cola building. There is a wall with a, with a painting and under the wall there is a sidewalk and the tide the sidewalk is full of trash. And this situation started in 2019 when there was some grass growing and someone came and take away the grass but then throw it away and it became more and now it's a habit that the inhabitants here does throw the trash on the grass and it's getting serious trash herbs dead animals and this is a streetway tourists come regular the tourists who are walking does be walking here regular a few times a week. I think around 2019 this was the last time I saw it was clean. And after that no one came back to clean. And I did ask Serlimar from 2019 till 2023 to pay attention to this situation. They never react. Then I phoned their way and they tell me that it's Serlimar has to do it. Then I went to Bureau City Inspectie and they tell me they will uh, ask their way to come to clean. I didn't see their way appear anytime. I find it's not a good idea for tourists who come here walking around to be confronted with this kind of trash. I would like them to come to clean here and make a pro program that they could keep it in balance because now it is complete out of balance. I don't think they forgot about the artwork, but when they started a second round to do paintings, they, it was difficult for them to reach by the artwork through to the, the trash that was here. People who were who live in here and when they do a construction, they throw it over here. The trash, the trash what is here in this road is from the, the inhabitants of this road. I doesn't see companies come here to throw things. Yeah, I'm, it is not healthy because I even see they're throwing dead cats. Esei ta pues e señora habitantenan preocupa cu tanto suciedad den e area cu a bira un atraccion turistico cu ta e muralnan ta yama nan? Si, San Nicolas. Wel na San Nicolas. Y na Cerro Patrishi, shownan danki na Santa Rosa y tambe Bureau City Inspector atrobe nan a bay haci limpieza. Y akinan bo por mira imagennan con un rato pasa den ora di merdia e team di Santa Rosa y tambe hunto cu Bureau City Inspector a yega den e area y un cantidad di sushi cu a bira un dump y esaki ta e propio habitantenan di banda mi ta kere a bende nan y nan y pa pidi por fabor ban ta mas konsiente ku e tirament di sushi den bario, bo ta tira sushi, bo ta kousa molèster pa otro bisiñanan, etsetera, etsetera. Esaki ta awe ku despues di tantu keho ku e área bira manera sushi ku un dump, awe nan a bai den akshon i Santa Rosa a duna un man mesora ku nan baku ku nan tin, nan semi chubato i ku Bureau State Inspector, koordinashon. nan a logra fix e situacion aki. Pues aki ta imagennan cu bo ta hayando di loke ta tin awe na Cero Patrishi den e areanan di casnan di pueblo segun esaki ta. Pascal, nos ta na final di otro noticiero di Enfoke. Nos yega na final di otro noticiero di dos or mas 55 minuut y nos ta yama bo danki pa bo sintonia awe djaluna cu apenas nos a habri un siman esaki ta bira un siman completa Un siman completo. Siman pasá nos a tin un siman. Dos siman tras otro. Sí, nos a tin simannan kibrá ku un dia liber, dos dia liber, aunke nos ta traha tur dia, pero ta tin dia liber meimei, enton e notisianan ta bira ménos manera bo sa, pero e siman aki nos ta bai completo. Completo i djawoki te Pasku, aña nobo. Te Pasku, tin dia liber mas. Stret. Un mandá. Dia libernan, manera ta bisa na Colombia, festivo a kaba. Sa ku awe ta festivo na Colombia? Djaluna atrobe? Awe atrobe ta feriado. Ke men einan. Ayer anochi mi di ku Miri pero mi di Miri pero kiko ta? E di no puntra mi, mi tampoco ta comprende. Pero yen djaluna den aña ta feriado y ta mane un tipo mane Merca asina kina ta pone un long weekend pero Colombia tene Djaluna. E pais ku mas dia feriado na mundo segun mi ta Colombia pero laga nos ban mira. Mayan nan ta traha atrobe. Bai mientras tanto mi kier a bisa bo esaki. Un sunchi dushi pa bosnan. Esaki ta un sunchi di energia pa bosnan, pa asina boso sigui ku nos henter e siman aki ku yen yen di gana. Ya bo sa. Te mañan merdia n'e mesun ora atrobe i n'e mesun emisora. Te mañan.